Asoko igoro murangu na gutwanjira goswa enka yawe mambia bono. Buya kegimana inde aso twanjira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambie. Ensoko bwa kiro mwanchu muligereri incheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asaba tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekerese serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengane Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kuru binto kuru mekitapa kerege lakini nkoire ni mahega kego omuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko kera kama tingatara ndaiketa oni ya nyamira na rena shauri sangwe ngarorombo ijana umuntu batera mabwari Muligereri bwa Ensoko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kila litukulie iki guchakira chinsa 10 chamogoroba wikenseyemo ya butuko tugwakorire emirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubuyanda chitasekerugo orambulete emerondo kunyagusibero ngori nari ase screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Yang'au ano tokonyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo toamereria bakaliya omoto yakabwatwa bakaliya omoto yakabwatwa amatukemero ngena gaika kabwatwa mirna nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuchitanya chinse Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemu Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke nakige kos kiamesa yamangana maya onye kubwatari iborio obosemia gusekero kendi gyonsiguro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikereri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umuguse. Magega ya television y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwato kuralia gukwenyulia ogukwa gose okubunchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyake busani tulikere gose twakeresi gwitire namba yaitu yobunchuria 0788666662.
bagoteba ngo goseka mwerio nero goseka buya maiga yokonyora mangana mange korwa segete sinikia usigete gen Soko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegerio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantalia yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyale koba tokorwa ayankira lituko liye sabato liya bande bagotebanga Jumamosi abande batebanga Saturday chinsa komirebere chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora ncho mulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni Eye nen Soko TV Oboroso bumugusi Manjito Mulgeria bweta senien Soko TV mambia bono ko tebyanga boka anosia soro somo biria Soko bwakire butambe no kwigwali ogerie asenyomba yago nigo kumanyanga litskori yago ya chakire litskori yogane ligo chakemero biriago nabwo ni maitingani litskori ya Ijuma abantu abangi beyarigane tiyange kucho chaka esabato yabonge bani boko ende kanisa chiria chi esabato igongana niko gane litskori gia onyare go kuyarigane litskori gia litskori ya Ijuma nabwo litskori ya anki onyare go gukenia emero biriago kole nitko rero Manchito Mulgeria somo bya Soko bwakire tubata mage tugochukana tugosanga naye gochakira ali agende tukwenekiwa kuba chingongo hwika county ya Kisii county ya Nyamira tunyare tugosanga tunyare tukumanyanya na butambi tugotebanga kena kita senya kyambe yemo kyo wanjira kwena na ebirengerero byago kwena n'eriyo giriago tunyara tugosanga tunyara tukumanyanya abuna butambe Manchito Mulgeria no tunyara somtandao Facebook bune Soko TV na buga somtandao YouTube tunyara bune Soko TV tunyare tugosanga tunyare tukumanyanya na buga se namba yetu studio 078 mara kabere 6 mara 5 na 39 namba ya moere no tunyara tunyare tugosanga boigo chinga chingo tibyanga genda gutuma ujumbe yago oture abantu bago banyari bagoswa asomoro bya Soko bwakire chinga kibune chiga na bego tebyanga butambo Manchito Mulgeria ekerobwate ngano tayito gusanga n'intu asigita sengi tugen Soko TV na bukunyara ko gwake simyago ase namba yetu studio 078 mara kabere 6 mara 5 na 39 namba ya moere kurwase county ya Mina ne county ya Kisii na bego county chiriti 29 no tonyora asinsemo chiria chapang ase tibiago na bego se county ya Nairobi watonyara se chinsemo chiria cha signet kwanyara ko gusanga na intura bone mambia bono tagete manye guse kwabukire ngaigwa chakiro morobiri go mbale ba chakire merimo yabo mbale gukira boniga bakuruase emerimo yabo boygo kyara mu cyuyo Nairobi na boygo no ine county ya Kisii county ya Nyamira abantu nabange babwate emirimo yabo litskuri rero mbale bakoboka nabwirito kuboka mbale konyoranga Manchito Mulgeria nere na yakorwa ase emirimo yabo gonga kyankwalira ya somoro biri Soko bwakire mambi yabono tonyare to gusanga amange kigakisiri ndayitebo gonko manyikurwa ase enseria ya Tanzania inga ntubwata mange litskuri ya tugochikunya tugokomanya mega yabo litskuri yabo yaringiriyo bochori kolenderi abeteri gokolekana nabo gontoro chechibura burunchige nete kwene kiwa senseria ya Tanzania Manchito Mulgeria chinga kitoro chiboigo bali bakwegerera bone bomonya abantu babiri bagwesokia na gukwanira amange kuitira obochori bali babete bakolekana asenseria ya Tanzania na bali senseria ya Kenya Manchito Mulgeria na manga barayibetu chinga kibagende gweso achinsemo tare no na barayibetu ko sorongora usimba genete kwena sensemo chiria
Chomoskere la Molodinga yo betka usiro bugima bwae babaire bakwenda chinkwana chiabo na bigo maibensi ya Kenya chinga kira saine sabari yae na bigo ababwatani bae ntunya tuko kumanyanga wikira boni ngo manchito muriria ngai babaire bagwikira nayo niyo morobiri bansoko bwakire na nchidia na ndemo tunya tuko sanga amange emambe abono manchito muriria chinga kisinda itkora ranga kurwa somta na ito Facebook na magina mbaito studio mbara bibali babokiri na goswa asomorobirio tunya tuko sanga asincha bene Ayagoteba Prince Nyachoti Mokaya otebanga good morning to you Prince Nyachoti Benjamin Omwana o Thomas otebanga watching live kama kawa from Ubasi Boigesa village with my wife Damakrin kuamboka pamoja na watoi Lewishan son na Giana my dad Kambaga Nyabutomam Paris uncle Gigi na auntie Ruth Pro Hemston Moses no Nyancha waingie ndani hadi mwisho. Asante sana mwanjito mugeni naye nabokobokia abantu bago onyare kubateba somorobirio ensoko bwakire tunyare tokomanyania tunyare tokosemania mambia bono na mange tuwate tuchikinya tukosanga naye nabigo omoigwa bobo kiname otibanga watching live Jessica Mora ensoko bwakire following from Pipeline Jessica kwani abantu bali ba Pipeline nabigo mosolibwege sumu na butama otibanga amaiga na bababoke baboke na goswaime yansoko bwakire Diana Morandemo na soire Innocent Onyango no soire John Kebati Saromo Nyoni Rogers Nyariki Anson Agori Diria Kerbo Natasha Mkiutili Netimokoti Bubiero na wego Lydia Nyaboke Autebanga good morning kirandeni seke yono serbereso corona kuro sitslams kuikagachiwa seito no are watching live no are meyomorobirio aga saime gosanga na ito mwanji tomolireria na boigo ndoche ase mutanda ito bado Facebook atebo mugambi matara good morning from Ngongi town abantu bangongi ndoche mwabokire na boigo omwe waba bakinami following the show asante sana Edwin Machaba atebanga kuro Kisimwembe bwakire bya abantu bwa mwembe na nchira abakwanire tunyare tokosema ni chinga kibone chiga na wigo enokumakure otebanga kurwa Musaraba town were represented nere enokumakore na wigo Kevin Nyamari omusi monari Kevin otebanga Nyamari incoming governor Kisii County getting you loud and clear from Kisii town. Asante sana awigo ambassador Valadomo Riatai Kurwanya Keya otebanga good morning to you ambassador na wigo Joshua Mbuyatirimba otebanga Kurwa Nairobi Ruben Center na my wife Dorka Kirbo na my beloved son Carlton Tirimba good morning to you Rubei Bobasi Beatrice Rutei Bobasi Mobasi Beatrice otebanga Beatrice Rutei Yukonge Bokeira na my husband Thomas Rutei Charles Sabuga Usoro Amos Oisoe Vovak Nyairo Sifia Kwamboka Ben Rutei Bivon Rutei Annie Nyakambi Robert Mogere Evans Oginda Ombogo Tours Robin Ombogo William Makore Sababu Monda Arisi Monda basoime omorobere na Robert Ebringa Muboke Aotebanga good morning omanchito mulgeria egati abali bagenda totuma ujumbe cyabo asena baituye studio nabago Barnabas kibasa otebanga kurwa Doha Katari wikaseito Nyamasibi ime Soka TV pamoja nabago Philip Hoho atebanga watching you live abaga Soka bwakire Boniface Mobisa aka Bonfenje Mobisa korokirwa na ndeme yomorobere wika omoero nabago Philip Fred Moga oteba bwakire bya komo no ali meyomorobirio ensoko bwakire nayo manchito mulgeria tinga kishinga batibanga bakogenda utuma ujumbe yago asena mbaitwe studio emambi yabono tunyari tosanga tunyare boigo tukumanyania kinga kiribongo gotinya buno manchito mulgeria kiro taito sanga naitwe usenekera ngero kyabo na boigo ujumbe yago abantu bago taito kwani na matemu na chakalia class KCSC manchito mulgeria grade 9 narna genderete gotinya na bogo tuma ujumbe yaga sena mbaitwe studio ogendere kuba kwani efidero tukuya ijuma naboko baganiria maya boigo chiskuru chiro chiganiria maya naboigo in 30 seconds so manchito mulgeria naboko beke simu yawo iga isimu yage kireriga landscape kwaba kuko kuana 30 seconds kwa totebia salam chao gusama kwani yao uchasirita senigiti Ensoko TV naboigo tokotebanga botambe toba sinsemo chiria chia nyingani chinsemo chirio maitenga maybe tori asagia
kutobasura iro mwanchito murigere watumira ujumbe yago twanyara tugusanga segeta sengeito twanyara tukumanyania nabayigoto teba butambe aso mtandao to Facebook mwanchito murigere abagwe kagali wato follow ande rinde kwarasha chiringi chaito kwarasha emeroberi yaito nabantu babo iribanyara bago tumanyere ndo mwanchito murigere nandi tukongo tebenga rero litskoria rero 31st twakorire metinyebere kurogeta sengeito ya Soko TV ya chaka na ningo batebi ngambu yamona soko chorigeta sengeito mwabere mogo tusukuma sana mbaka bonondo chenga ngale toro chimwanjito murigeri nchinaye ikiara kwa bere ko gotoi support yao na nilitikulia lero kato kuchikokora na nilitikulia mambito chako mutienyo gatatu ndo chingango skatorigo ngako kaya sumtana ito Facebook na bokumanya abantu bago kwanyara koko to follow gari kweka YouTube kwanyara kanaro ko subscribe mwanjito murigeria kwarigeria wigemero beria ito ikasense media X ose Instagram kwanyara ko to follow na wego TikTok ibuna butambe kora agenda to live gari rinde kwanyoranga na tubegete mero beria ito igona bogo to follow tonyara to gusanga naye na wego butambe na kogenda utuma ujumbe ya gase mtanda ito mwanjito murigeria tonyara to gusanga to gotebanga nenchire maboigo no muksi to kunyara to gosemania ndo chewisri ya tebanga good morning kurangu mude Damistan mbaka nyamwaga seito watching live kora diaspora morning to my wife Annie na bane una Mary Abigail na Anastasia wazazi wangu Mary na Timot oyo na bantu bonsi banyamwaga good morning nando batebringa mosweme yomorobirio Soko bwakire tonyare togosanga mwanjito murigeria chingo tingana na bokogenda utuma ujumbe yago sina baitio studio tonyare togosanga naye amo tonyare tokumanyane emambi abone kiagara emambi ekero kwa igureri giri ya itori getasengen Soko TV na bigo morobire Soko bwakiri go kumanyanga chinga kechi nechyo koboka ndo chasi namba itu studio mwanchito mugere na natenga botuma ujumbe onyare go tuma makwani yago autebanga Soko bwakire divina ko baba dogo notole amona Diana hai no montom ya segasi mokora asante sana divina anande konyo wasirire lakini kwa iranire naboigo oyo minto call to nabaga koraina lakini nabetra ko irana anaigitari usi nyabotobe de comedian yagatebanga ngo tolentera arenge zawadi ko ari gusie zawadi kawaida na mabera ari yitagusie yekirandi naboigo amatoke igonya botobe comedian ya ninkoro chega wasumtanda Facebook ngagitinga note yo muri ribori nkikiaga rero taratukirie zawadi gaiga ekiagara ngwenda yarenge life tokonfamu nganye igite sawa Soko TV bwakire byatu abokira somonene nombo atete biya oyo Jones kurwa nyakeburoni asante sana Jones ateba Soko bwakire kerani denise ke yomosori bebesu kolana kurusit slams club gwikagachiwa seito ndi kondani no ari meyomoro biri manjito murigeria nabagena me yaito ye studio no konyoraga gwa screen yago asesimu yago kwanya ko gutuma ujumbe yago twanyara tugusanga amo buna butambe autebanga good morning Innocent and Diana good morning to you kirandeni seke yomosori bebesu kolana kurusit slams club gwikagachiwa seito watching live and Soko bwakire asante sana mwanjito murigeria tyatsiringo tibanga naye nabakogenda utuma ujumbe yago tote bangali tikulia leo neri tikulia ijuma abantu abange ni maitingo no na mwanchito murigeria no ariganeti emerobiri yago yeri tikulia lero ni ariganeti mambyo nyare ko gikirane kanisa ndi tukiri ko rwagusio ko nyara abantu abange ni kinga kishiri bero bereti kabisa abantu bali mono BSDA bero bereti mambinga ne kanisa maybe yarenge jizoni gali maite mnangali sito abantu bamutagaragari nyantaro cyabo bogichora bakuyariganya byasane kerere zono banyara bakogenda sinsemo cyaba buguleti ndagere lirera bagusanga timitinga umwanjito murigere wikiraboni yangucha muri mwara sange ndagere likyara yarenge koro kyobwanjani ikoni mitinga abantu bari abesdi kinga kimne kiga no abange bari asekansa ni mitinga no ara sekansa umwanjito murigere wasene kuyarigana ndo togotebanga ekero kwa bokiriri tukomineriga kinga kimne kiga cyamambya twarororire umwanjito murigere lyari tukobna eryale ne tukuri ijuma twagota ibutambe ngimburango no henase umucyo Nairobi igoronja twete lakini tetwete chinsemo chonsi lakini ase county yetu ya Gusine county Nyamira na rotemeto se ature na bogonte bigari kwende ngana natetugote byanga amagana na arabire ka okolekana
kurwase county ya Kitaya Kisini county ya Mira na bigasaba orokiwa bonsi bali bareka babete bagusieka chiskuru cyabo gochiye long holiday mangana takali mayo mwanjito muriya tetikote ya ibuno muibori ole kagagu abana bago kacinga kimini chiga bari kagagu ntagitingo tebinga balenda senchirerengia na litimeti abana barero nga inki kyabeire kebe konyoranga katogonyerwa ochire oesungirio mwanjito muriria ntaite buna muibori litskoli arero ngotebinga kwana nabana bawo gego biddinga ne discipline mwanjito muriria moe discipline motebinga egentekene kebekere bakwanere ngora nabigo bali bakogenda school na barabu mwanjito muriria twarode buna bana bo saborokiwa bago itwa sinjira cyabo kera bakoena gukora amatemu abo abande bawunerwanjira mwanjito muriria bachira ntaite ngotebi buno muiboringa koko nyoranga nako eskuru ne kararo mwanchito muriya ntuko nyora wikiranie pigipige kwiro mwanafunzi ase skuru emambi yabono mwanchito muriya ko challenge ngamo kobe bake skuru mona abana abanyaruka twarorire ku rucinsemo ababeire bagochererwa kera bakogenda gukora amatemu aba bande baba itirugo ikawusira magimabo ndaitengo challenge nga ene kyabuno muibori omwana oyo konyarare ka wikiranie skuru kwa mokobire biyachinjira nkiri chingia na mangana talion siarama yo mwanchito muriya nyatokonyore pigipigi umubogoli bakeskura nyarika gukora amatemu aye na ibunoro mworo kiwagagu kabono gwachireka konya abaiboliye gasi na bigo manyanga chinga kigitari cyo na kwa ndeme kitari cyo na gotara genda bwate gitabu kya gosome gosobere mino ogole umukorero muiboliye mere mu mwanchito muriya igonga emambi yabono no nganchire nkwane naboroki wabo bareka chinga kiki cyamambi bagasaine gukora amangana abo gari kini maitenga chinga chitonchi bwatamangana amange kole no manchito mugirana usaba kwanenga twensi tutware chinkora chingiana boiga boroki wasi skuru banyare bawikirania amasomo abo ndogistero ndia uteba kuranya kibroni kuruma watching live na boiga patromea momanyi Diana na Innocent good morning oyo momanyi na sporo onyanchorori ni tiga ingane omwana one Maslin Nyoriana momanyi renya gitali na Ivasha okubwena kwa bwango pole sana yo mito patromia momanyi asumano yogo na nchebna ensoko TV na njibna Diana twamugana iryo kugwenya kwa bwango abwene bwanganyarega kwira na seskuru na bigo presenter Kandindi autebanga ensoko bwakire abete sariutiga bwakire bya nabego rejoice kwambuka auteba ensoko TV bwakire byo ino musani one rejoice kwambuka andete yabantu babo kichoraga babusamaro baswa somoro bire nande baboke mambi abono bonfenja mobisate banga soko bwakire bonfenja mobisa eke bonfenja mobisa korwa kirwa na ndeme yo moro bire ensoko bwakire na yo manchito murgera mkokote inga genda usanga ujumbe yago ase namba itse studio regagwa sesimi yago na boigo ase TV yago sago twanyara tugusanga twanyara boigo tuguska mutubune nchira ya motogote babutambenga kera tugusangamo nigo tukunyara tukumanyania chinga kibini cyamambya boigo twanyara tukumanyanga inganto gotigara magega ngo mwanjito mugeria bono ntaitengo ira seringana litoli rituko timaitiko seke batingwa nyora gagu lingana litoli mwamuri rituko tutaragenderi rituko lya rero ligotebanga omunwa yo tubwatu mwanjito mugeria omono oyo tubwate tokoria kende onyokogoro tikori gotara nabo igokoboko tikori gokora emirimo inga omono oyo ito tokoria kende onyokogoro tikori gotara nabo igokoboko tigokokora emirimo ingiringana ibyo itoligote mwanjito muri litko lya rero okubwaterana ne bana senka nigento kiengenchi mono okubwatera na sigasi nigento kiengenchi mono nga omonwa tokoria onyokogoro tikori gotara nabayigo okoboko tigogokora emirimo yayo mwanjito murgira inariringana itugagunga gitinga mo director tukora assistant ya kabere director kibati okobekire gagu ase simi yago gago sase screen yago neri nariringana yituri ritweganga wekatubwatera nego se ekero itiko kori into kende gyonsi bono tigana cha asara ibuna umurigireria asinche buna Diana san individual to tebanga ekero konyoranga afya goteringia
ekere talingia konyoranga kusino monuru wara niro konyora turi kuragiro mwanchito murigere ekere kiara kya ugyo kobako ko igwanga kya rwari rigo konyoranga no nyeno gogoro ukogosinygotara wasinyukuragira stress yago soa nga kibono ngokora rero turi guchikotora chae igonga ekero ogushirikiana kororo usoko bwaterana nige ko baraisi nekero igwetinga rero tindi biyo mobiro mogimo mwanchito murigereria eso quiero abanyagitari gari ekiagara togoteba butambenga omubiro oyo itotubwate noro kire gento nande ntukunyara gukora kindi gyonsi totabwati omubiro oyo ito mwanjito muryanto nyato gukwana naye nabo ntebinga inkyoro cheringa liditye toli mwamwe asiriti kuri rero liko gosomya goseninkiri gotebya abo kunyara goteya sinamba ito yes studio mwanjito muryeria ngabe gotebinga agenda utuma ujumbe yago asinamba ito studio 078 marakabere 6 marakatano na trinere namba yo moero nabo goko ikasense media ya YouTube na utuma ujumbe yago nande o subscribe pasi channel ya Iten Soko TV nabo goko ikasense media Facebook na mgoto follow na bego tume uruwaka rwabo se ujumbe yago na bego enambe yetu studio ya 078 makabere 6 magatano na 3 nere namba omwanchito mulire kunyara ko gutuma uruwaka rwabo ose ujumbe yago itonya tugusangamo togoteba butamekera tugusangamo nigo tukunyara to kwemanya na bego liogiri yago buno mwanchito mulire bune television yetereye keusi twanyara to kumanyania na bego liogiri yago lyanyara tikuigikana ndoche Violet nyabuta tebanga kurwa Abba Kingdom of Saudi Arabia watching live wekankabo basi material asante sana ndo chimwa sena utuma ujumbe cheno asena baite studio na ntokwera ni nyari kingo chisomo mwanjito murgeria nabage mambi abono kuganirie mambi engi yana nego tebinga swa somoro video ko ikasi nsemo chiya cha Facebook beka ujumbe yago YouTube beka ujumbe yago nabage asena baite studio gali asena otebyanga ekerorasi account ya Kisine account ya Nyamira iko tonyara nsemo chiya cha Pang asetibi yago ko ikase namba account ito ya Nairobi net account chito 59 na watu nyora nsemo chiya cha Signet kwanyara ko gusangana into nabego kurigerie merobere ito kigatiri ngo tebyanga twenda somo tumukoma kego tonya tukwirana nyare go kumanyeria gene tukwene kiwa kurasti county au mwanchito murgeria to chake county ya Kisii county ya Nyamira weka senseria ya Tanzania mwanchito murgeria gwikira boniga ekero banyate bagakora bachori bwabo nabona nkumanyinga nara lyali agantaine gose nara lyali agende tukwene kiwa asiriti kuri rero gonga ngene mutuma ko makega tunyare tukwirana tunyare tukusanga nabego kumanyania Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Mirna nabari bechinguru Erikwe manyabo na wata kuruchitana nyechense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondegi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke na kigekos kiamesa yamangana majia. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571.
au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucacirimo ugakweba ebetri ulegene cinga kichonsi ebenga kiyeriberera gusenga kiyobokendu tawe candika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia cinga kichonsi chibetri uratumia asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Onye kubwateri borio obosemia gusekero kindi gyonsigoro yemirobiri itu yensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukurye email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugu tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu na limo asumucho munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umuguse obutindiro bosombasi amate ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwana funzi orenge ko ende university ongere gutumia amaruna amaryogo yogotindi amosariri wana yaikireke wango guikaru aligo panya oroyo onde orenge ko ende kanisa utigire onge akonywa amaryogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gocha sobugima obi asamange twakirisimi ase namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichi buri gukora kingatare icyobutindu. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Kegimo mwanchu murigereri ni maetekera na bekiruri tangani igonta kire gatebe sinaringe chibara chia Nairobi Diana lero rende chia mbere ironkona Pole. Kana gusekera lakini pole. Ya kwanza talibara. Montere bako bike gari amabuta gusina ya muisonde. Aerera nchira. Umanya gwiko batenga amabuta yali. Pole. Lakini ya machiko kwa sana.
lakini ndege ntake nangelinga nyasaye bwanchire na ikire na namono buna gwate yo murigereri tutete kwa sense mo yama yese mambi yabono aso mwana oyo mogo so mworo kiwoyo mo origerera sigia gatano kabiri go se grade 7 ase chinse mo chia kebonyoru anyariko baga kwerusi bugima mwana uyo obunyari tukobaga gwesungia ase chinjera cy'ubututukanu nige gotebekana tikibanyikana tigwikira boni gikikirire takanyara kabaga gwesungi na ndamono bagotebanga ise umuiburete nere ase nchira ye korwe kaminekyo nabanyari tukaba kagwesungia namayanda manene chinsemo chia kiabonyoru ase mambi yabono Oboro na mayanda na magombo ni gaimoka ase ekenyoro kia ibara ekigotoke wodi ya Kiabonyoru haimeye bunge ya Borabu imeye county ya Nyamira mega yomobere bomoro kiwo grade 7 weskuru ya ibara gotoka gesungetie asomotibwe murinkamu mbare nenyomba yo muamate n'abasangi bakoze ibintu byo koriera n'abarangiye bisokora birimbi ya mare bandavye naboni ngimamo mindana bandai mamo mintoka ngo tikotorecha n'abatabizi by'ibintu bwangu montarizi moje mutobwatizi totorecha teruara mama takongira kaliga nyuma bino yotira gatorecha ndocete kumubwatizi gondo tutokubwatizi umwana pagomba nyagoteba iga mongina itotati ponazi yo mana no bito nyagoteba iga chai kwanyu ni chengo komeka ne ponazi ichiaru mama nakobwata na tirimbo kagocha na sangi mama motari una bana bante virtuoso agoseka to mama mwa inoka ogenda kumurigia antaya bante vinda murangeri Enarialo sasa na nyeri pati na mama mambo mtoto wana tu manyari agara bantu bako baino kira ko bata recha bakori bako tirari koriari dia bonari baso agokura nari bako te bona mamu ngaro mutego nari mama mwabai goso agokura naro re kange tenari kuchimoino nabo bori dinche kuna mamu aro mutego jamana bo kana bo tuare ngabia ona so kujeka barua kya nanko mbo parama atari sale ngana kebiri enarialo sasa kana nyori pati una mama mambo mtoto na cha una maji na nyora bagukwana bari no borobo nene bakora wanangina nabo igone yamate igoberera no gwesungia wa feitige sara yecha igogocha maega yerio mana igoro ye pona siechae mwana pagomba nyagoteba iga mongina itotati ponazi yo mana no bito nyagoteba iga chai kwanyu ni chengo komeka ne ponazi ichiaru mama nakobwata na tirimbo kagocha na sangi mama motari una bana bante virtuoso agoseka to mama mwa inoka ogenda kumurigia antaya bante vinda murangeri korengana boigora bamenyi nigo bayareirenga nigo e familia yu yakirwe kiranya ase ntunda ya kabere mega ya isenere kwita enjira muneyo Hanya monto kala ko pinkiria anjere ndonsi anja atwaere mucho ndito nderamna nyasa ran nigo mobero yu minyoki wo wikengendo ya Nyamira Rifaro ekerobotuki wangeirwe Steven Nyarikembonde Ensoko TV Kiabonyoru county ya Nyamira Manjito murigeria ningane yogo ichania nabo igoko gecha na gotebia nga chinga kibune chiga aibuno moiboli twari responsibility okwana na bana bagonka gagwa sole nabo igonyikera bakogende skuru onye eskuru keraro manjito murigeria no mwana moiseke bano trote baba sikeboka ne bano mu muramo kobe mbake skuru manjito murigeria kegara chinga kechi ne chinga kichibe na ndeka kwarorira abana bagonga mbabwata mangana iga bakwanire turo chino sentinga na yogo ichania sana kwanchu murigereri ngana yogo ichania kirage na ndamono buna Diana na ikaga gabono mambi nege netengo mugana onoro to chakira mugana bwa mayanda mono kero konyora mu iboli kurukubona muswati mutakano mugako yagiru setio bugima no mwana wirusire bugima nega siankong na namone yamatebune ine takere bono inyare kubagego ikwange nabantu bari bakonyara kwa bago kwana na kororanga bakanyire birengereri mwancu murigereri
tigadaya na tuira sumugano kabere akimyoyu no wa mayanda mono Ore sana Mwanchito Muligeria na bagi amateyo aye family yo nyesanya rega ko chagata chinkoro nae na gotebiringa na nenya rego konyolinga kwana na bana bago gakwaro lirenga mangana talimaya baikaransi asobwango mono elimunyale mo gukora muchandu buno yo Mwanchito Muligeria Kolende togosika mutweni goyo kabiro mora ibense ya Kenya moske huru mwiga Kenyatta arayitege ikaro asaba bwatani bikiama gyacubiri babete bakumirana na gukora mu ncholie asomo gusianyole telibaga ase Dr. Fred Matiang'i anontetwe korukia bendera yekiame ikyo gyacubiri nabo igase obuchekuriyo bora ibense umwaka w'ikirububere 2025 nabo igo asomo bungo na kuru West Samuel Arama nera choletwe koba omowipu ase ababwatani abo babole tuwe kolgia chikura heri kwenyorera obubi Mwanchito Muligeria totunyororo botyurwa sinchira bene tonyare togosika mutwe Nechingaki ebyama bigendete kweroberia bosibwo bochorio bonene bu mwaka bw'ekirubere 2025 Litko lya lero ni gababwatani bekyama gya Jubilee batwarege ikaro ansi kyabisi kinene kyabo elyo kweroberia bwikiranu egikaro kyaragwa no murai bwenso mukoro Uhuru Kenyatta. Today the Jubilee Party convened a NEC meeting at our headquarters here. The NEC meeting was chaired by our party leader, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, where we were able to deal with key issues of leadership, structure, and also the strategy that strategic direction that we would want to take as a party. Nonya nabo ni gama onchirelio aene kigwa anene asumo bunge onakruwe Samuel Arama achorwa koba omowip ase bunge nene nabo igasensemo ye Senator James Lominen koba omowip. And the whip of our National Assembly now, following the resolution by NEC, is Honorable Samuel Arama. Our whip for the Senate, again following the resolution, is Senator James Lominen. Omuwasiri omukoro w'obulendi bw'ime Dr. Fred Matiang'i nigo akirwekeranya kwirurukia ebendera ekyama gya Jubilee asobochorio bonene bole bosyo tingaki ekyo boigo oborai bw'ekyama gya Jubilee nigo boitabiranire erekoba omokonyi bw'omorai bw'ekyama ekyo. We as NEC also have appointed Dr. Fred Okengo Matiang'i as our deputy party leader going forward, and alongside that we have also resolved that Dr. Matiang'i represents us at the United Opposition, and on top of that we also received formally his application to be the presidential candidate or Jubilee presidential candidate, and the NEC approved, resolved that he now carries the flag of Jubilee Party as our presidential candidate, and even as he goes to the United Opposition, he goes there in that capacity, and also representing our party leader or deputizing our party leader, and actually being the face of our party going forward, given that our party leader is not always available. Ababwatani bekyama gya Jubilee nigo babolio gosoa ebinyoro ime eliokoligia chikura aso kwenyorera obobui. Ya mwisho ni kwamba tumekubaliana pia kama NEC that we now move out and revamp our party. Open branches, market and sell Matiang'i as our presidential candidate, just like the other parties are doing their own, so that when they finally come to sit together, he'll also have done his groundwork. More activities as we move forward will be communicated, but we commence our activities immediately.
nonya nabo ni gobaenekia goterusia asobomo bwa Azimio la Umoja ikiagera abarai ni go basoeta bisi gwetera obomo bwo. No, you know, we can't quit Azimio coalition, but we also aware of the reality is that other formations are going on, but we cannot quit Azimio. Quitting Azimio means the members of parliament who are holding various positions within parliament relinquish. So there is a legal implication, and that's why we cannot be in a hurry kupiga kona na kukata mkato hapa na pale. Kerubo Frida, Ensoko TV, Nairobi. Chumuligeri noroboti rokoro kiengabo no muske Fred Matiang'i nyoreri baga ase ekirugo ky'Uburai nande mono kirugo ky'Uburai gyokoba mokonyi bo ekiama kia Jubilee ase umurai ukabiro mukoro bwense ya Kenya Uhuru Kenyatta nerore umurai bw'ikiama kia Jubilee bono Fred Matiang'i nero chikoba akomokonya imirimo nande mono unenchire ya mutwarire nga inenchire ya modayana barabiri linani kero kuibate abanga bono nero chikobaga ko bari present koseko baira SSM liyo MS liyo kwana yobo mobwaze bwabali bakwamerelia serikali asama tukabwa ngo igantu arora umuske Jeremiah Kioni gakomomochia umuske Rigathi Gachagua ngegenetenga bono ekiamekia Jubilee kia nyoliro murayo chikobaga kwana na barayabu nande banyaraka babakerenie skotoka ndobosyo litukoli goro abankwana batatu bali bateba gosiba abanyaraka bakobwatwa bakorekana bale ongona asogwekora abagwakili nigo banyaraka bagoikiwa bosyo bwikegambero ase umunachibina Daniel Mbasanya tukabaga gotegerera kina kiabo na ndamona akanyaraka bagatebe kina kiabo nigo chikabaga gotegererwa tariki 13 umutinyi oikomina limo oyore bosyo abantu batatu nigo babwatwa ase chinse mochia umuchi bosongo kera banyaraka babakorekana babwate meuli na ndana namono bakonyaraka bagoichuri chifomu ichi bagateba barabu abagwakili bale onkona rakinende bakanyaraka bakonali umonchi muligeli tigatigoro botiro nase kigambero gya kisi abwasa bakagiro batatu baikuwa rero iri kwiraniria amaborio ekera babwato moisonde igoro yabokorera bwabo. I don't have it. Okay. You know, these are the vices fighting to rid of this profession, and is here protecting the same people we are fighting who are doing what is doing. This is a person who should be arrested and take plea like the others that we want to take plea in this court before you. Nige kagambere kyo kyabanyora namumocho yogo ikoraba wakiri aseboigo oyo chakubatenra abekiro byara asikiria taraikirania bidia biganeirie. For the last 2-3 days we have been arresting people who are purporting to be advocates, masquerading to be advocates within Kisii and its environments. And we have managed to arrest 3 people who have taken a plea today. They have been arraigned before court and they have taken plea of the offense of personification. They are trying to personify the advocates who they had their stamps. These are people who have been offering legal services without being advocates. They have appeared before court today. They have taken plea and we have been given directions on how to proceed. Kurengana no manachikina Daniel Mbasa Omoyo niganekiria ekina kiabo nigo kirache tegero chitariki 13 mutinyo gocha asaba kigirabo igobara chegwa kana ebon yeshiringi chirwe 50 ose cash bail yeshiribo 20. So these are the directions. The pre-trial will be done on the 13th day of November 2025 before court 1. A bond of Kenyan shillings 50,000 with one short of similar amount is granted. The accused person with alternative cash pay of Kenyan shillings 20,000. Wetero kuna chokoiga ni gaba wakiri bakarawana Irad Stoma na bigo davainu ya kiba enekiroko gechuo kwabo. Advocates and offering the said services, and today they took plea and the law will take its course. We are appealing to everyone out here that those people are everywhere, not just in cybers, but they are even here in court. They are not only pretending to be advocates, but they are also appealing to the members of the public that I know the JOs, the magistrates and the judges, I will assist you. They are collecting money and tarnishing the names of our good JOs. And was facing charges today before court, who was taking plea, has come up with an advocate to represent him. That advocate has no current practicing certificate, so he has no reason to address the court.
So we can actually see that there is a lot of problem within Kisii and its environments. We do not know who is an advocate. We do not know who is properly qualified to be an advocate. Members of the public who are unsuspecting are receiving services from unqualified persons. People who do not know that these are advocates or not. And it is something that is so rampant that we are told that even in shops, even in cybers, we have advocate stamps that are being used to offer legal services by people who are not qualified to offer legal services. Kuringana na bawakiri abaiga niko bono besokirie na kwenena chinchera barachikunyara kwa bakwenekia nkomanya bale abantu bale abawakiri bekene. The web address, for those who use the other term, it is online.lsk.or.ke. I repeat again, it is online.lsk.or.ke. Then you tap in the name of that person, you will know if they are advocates, if not. So it is very easy for you to identify whether the advocate is, whether that person offering the services is an advocate. Just go to advocate search engine and you will identify the person giving you the legal services. But for the masqueraders, be put on a notice that we are coming for you wherever you are. Asebono abananchi baboriwe kuba maiso ekarabagane chobo kwa ribonde bwensi wa abawakiri. Kindly, let's be vigilant, and we are issuing a stern warning that we have started, we are not ready to relent. We will follow them to whichever place that they are hiding, and we fish them out, we bring them before the law. So we want to caution the members of the general public to be to be aware of those people who are giving them services. Kulpoteria en Soko TV kurasika Amerika nagia Kisii memo chobosongo Jempethuel Machin. Mwajito moligeria tugosika sense media yoborimi nigo boseme bwarure gochia sabalimi bimeri a kurwase county Kisii county ya Nyamira kwene kiabona ngosimeka bare ebimeri bya abune bya avocado na baiga matoke edibanyale bakoenane ebitoki chinga kibaboli gwe konyoranga gosimeka bare ebimeri biribiranyale bika bakonya na ndebye kibya kerero buna asha avocado chiranya chiko bakonya no enoko watuka gochia chinse chinde edibanyale bakonyorera ebitoki byabo mwajito moligeria tunyororo botura senche yabene tonyara togwemanya na ngusikamotwe. Abalimi nigo bayiro basemya igoro yechinjira chingiya cyo bakora uburimi bwabo nabo iko comment obuya ase bimeri byabo bunachi abukato ama na matoke ebimeri ebyo bigokora byo kigema anene kigema ase liro bali Gusii ngesho iyo bulimi tubwata bono iga nende kere so important gotonga ni kere mwende nankobera nkari tincha ndore difference yo bulimi na bintu bintu bigente bulimi bwa avocado bwo bintu nebingi biramaga to kuligereria. Ego a challenge to what knowledge in our people. So our desire is to see how we can help our young people. But to are obo manyi bakole binte bikera koronkora bana bakole binte biga impana okora factory ende igabaru school straight bagateba nabotogote umuntu atuoroki. Asomo sangerekano August Innovation Week 2025 abalimi beke mleki avocado ama nabali ba comment obuya no bongencho for value addition asama tunda bunali toke negati abalya baliganirwa elinde borokie abasaye igoro yobolemi obwo. Unabono otware emete about emete tubekere 100 asha avocado akere kwagesire metando dabera ko almost 2000 kgs baga teibe abantu goitoka nabo bakonyare kyare ebinte bune bikorosuga abantu bakoros na abana ba Kisii University bachakire toro bono barosiri company yabo inje gondo obunu mworokereria omugaka Jackson Oluo chikurwa ase kyombe kyabarabu avocado negati abali babwato bomanyi obonene igoro yobosimeki no bone bwicha avocado chekerero chimanyakante na asha avocado nabono nigo akomanyo muligara bwa Soko TV igoro yekemelie kyo bono ntubwate aina about che angaisano types cha avocado chash ko golden hash nere ntubwate ko kwa efigaton kwa giant anena ke niga kwanire igoro yetofauti rero asegati avocado ritonarite abatambe ya jumbo amone iga yakerero igoro kwa hash avocado eye golden hash iko toba bwangu ke yabiko sinemeri yekoirwa chikase chiro ya take time giant banta exporters mbaliko chira sababu ne rina giant yego cha toba bwangu nabo iko Elias Mabiria korwa boka 8 nigonere anyora libagalia bene likoerera igoro yebintu ao ebyo bikoroshigwa korwa aseri toke kuna juice amabuta amo nebisuguti mo ya obosie bwili toke litoka lya green ligo likorosu bagalia bobosie bosie batoma korosia igento kentwale taka igakirekia sana igento kinga banana crisps eclipse igane litoka ligo saburwa abantu ba minto process wa
dia mana kwa Achilles Innovation wiki ya Gusii ito ya Kisii baleta banana juice yirengia sana na nakanyura ne juice borongeli toka li tobuli komite bakalia baiga obaseme babwate gochia asa baiboli bonsi boli buna babwanete ko babana babo obaseme obonge rinde babanyangani ko babwanete ko korana no ine karabagandete kuberigeria bana baita bagusi obwate chinguru chingi yana nda bangaini abaya emichando batagendo ke miseti ebumanyi igobona baibuli to invest more asokoroki abana baito bagana so umanyi bule ekara banyorera ubumanyi omwana umwate ubumanyi igakora ibintu bye gukumi ebukungotebere na kyo morali gaito ebukungotebere nga abantu bane basirire asugutamanya onya nabo nigo bakwanira emechando ao eyibagwetera ekara bagokora emirimo iyo yabo yagwa affect skin te ko basmuthiga yego twale bitonda ne bitonda biriko for export amarwera naro insecticide amagenda ngo charatwa hailstones aite bisiche bunebi ayakere serikali ya county ya Kisii bunembo yomono aso kwero gokonya uroba semia gochia asaba sae gabana agatubwasi ga serikali nibwate semwe sana yokubeka arafe kwa tuanya toba kongu na mangane stima na bintu binda akatua kila serikali especially ya county omugaba netara to let down karibe national government actually na uba allied program uchaka under ideas program. We are very, very thankful for the government. Bono nigo yabere buya ekera basaye na babwatani au babalimi baganda tukubwatira na elinda kurwa obasemia gochia sabasaye igoro yechinchira chekerero chokoro isibinto ingo reporter Nsoko TV kuroka igasubo katakati mu Chibosongo e county ya Kisii retoriane Wycliffe Orenge buya kegema muri kito Wycliffe Orenge ijuisi ya matoke wande yogorani njaro ko channa ranyu kerona chete ni chete nsemeyo na temete go sibe wine yao tali na nywete ena sibe tenyu bune go test deberi tokerito dibwatubia lakini keronde nyomba ndrae kebatia wine na test ti nero tabire ni kenyu na nywete kebatia ro taire na kenywete ngia mwansirite na keronde nyomba nganyorira gatoke kali ngo chande nara kali na karo kuna rosie juice by the way wansere sana kwanso bekiri toke na mabera mayu okay wansa sa magana yung mungino nene kaite na ya igwetera bagote magokora boigo manyanga kieko na adana mono ma de cookies ngoro siguchirichia matoke asense meli ya bosongo na aligere tiri toke ngali tori nyara ko bari gotume kuboronge na boli koleta oboita efaida wechia so mulimi tokagenda busina ntutikalita so mulimi omwanchu muligeria se county ya Nyamira nsemo ya North Mugirango niko bono abalemi inse yekiombege kurukunga kilimo bora banyalta bakonyora amaige yochiko bayigeria nga kibakonyara ko bagukinia ubulimi na ko bakora chibesa ase enchirelia ya matukabosio niko mulikito Vincent Monda ekirante SNCMU na batoroseria orobotiro kubwati oboremi na yamoye chinchera chiri abaremi be binyoro ime gose mashinani bakwanyorere bitoki nabo igendagera eye gosukia magima abo kibagendete okoro oboremi obo nabarbo nkonyara bare bitango ebyo biko basuguma goika gosanga mona abaremi bande gose naende kurigie kene kurwasa abo bisa au abo babwato obomanyi bono ayuka agendete ababwatani au nigo bakwerwa eri gosira abaremi aba nako bamaegerio Linet Nyakarario no mwabisa kureke gancha kiebengia Equity na barobongo sira bale abalemi. Nimefurahi sana kukua hapa kwa mkutano ambao tumepanga kwa wakulima Farmers Field Day tukishirikiana na Kilimo Bora CBO. Tumefurahi sana sababu wakulima wengi ama watu wengi ambao wanajihusisha na kilimo hawajajua kuwa Equity Bank pia iko tayari kuweza kuwasaidia. Tunafanya mradi ambao unaitwa Crafts ambao unasisitiza umuhimu wa wakulima kuadapt kwa mazingira ama climate change. Ogoncho kakwelire nigoko ke yarigesa kurwa sebimeli etugo kwanchora liraba egento bego kyararekanire kwa bomuchanda sabaremi ba mashambani. Climate change inaathiri kila mtu na kwa hivyo tunawapea solutions to that challenge. Kwa mfano kuna ukosefu wa mvua ama ile wakati ambao wakulima wanatarajia mvua hawaipati
kwa huo wakati. Kwa hivyo tunawapatia solutions kama irrigation. So zaidi ya hiyo tunafanya hii kazi na partners so that the farmers wanaweza kuwa linked to partners, wapate quality inputs, waweze kufanya waste management, waweze kupata water tanks and irrigation solutions. So hapa tuko pamoja hapa kwa field day, tumefurahi sana na tunakaribisha other partners who do the same, because besides this tunawaongezea mafunzo kuhusu pesa, wajue namna ya kutumia pesa, na kama ni savings waweze kusave pali pazuri na wafungue accounts. Julius Onyancha no mokonyi bwo munyakirogo ase CBO ya kilimo bora igotoka Nyamusi na inde bwata abarimi abange mono korengana nere nigo bakubwaterana elio bane kyabuna abarimi banyolero bosemia na bwego barigie chiro yeri gasaliabo amo nare no kwegena buna oborimi bwekerero nigo borengete gokonyo omoremi anyore rigasali igoro mono ase ritugoria rero gotwa mukutano gukumirana na abarimi na partners bali bagocha kubwatisia abarimi asoko ko bosemia na kobarokia chimbinu chia kisasa chikonyara gukora uburemi asonjera yo bwororo ase chingakie chia squeeze tokorukana climate igo tokonyorana egweta ngakieye yabirege gusumbwa abaremi asoko koro uburemi bwabo gobona ase ritugoria rero gotwara enta partners au bago tokonya ase abaremi aba banyore chisemi na kibakonyara korekeri uburemi bwabo ase njira yo koremereria ase rireri abereri gochengia ase chingakie na gusumbwa omuremi igoga igase getikia ga iganya musi tobwate chikambuni awao ichiare ntamariogo chiare ntobo semi ase abaremi chiare ntachi teknolojia chia kisasa megere abaremi banyare gosemigwa konekia obonge bwendagera negento kerekie ng'encho ase chinka abo ase kero monto akonyora bwate endagera eisaine erenchanu nabo igeko obogima ogosemeria goikirana yonsi netakiro kobwaterana abantu basemigwe na kwegerigwa nari ebitango bitabayeri ase emeroberio yabo. Vincent Monda, Ensoko TV. Biamono sana musakito Vincent okorra bono bulimi mwanchito muliere na buranyar bokonya kurwasoro ngoro turwa gusiko igurenga none ene county ya Kisene county ya Mirabono bulimi abalimi bachakire gosemegwa ebintu barabe babusimeka biranyar biko bakonya kwenyore bitoki igongana ya ndonsi ya sole totigwa magega kolende nyoranga ninkyura simeke kenyarege kwa ebitoki byago mwanchito muliere atugusukana wikase county ya Kisii asentunde ene nande nigo ya mateyemo ikurasiensemo chanyancho ya sokire na gosabo bokonyi bwo moro kiwoyomo oyure omwanchobo onyarete konyora okubuneka gwokugoro gose omo basukano akabaga kubuneka okugoro na bego nige gotebekana na mamumu abo wetira ebirengerero byobongo nigo boni gatalibiya kore nigo basabire ya matere bwato wancho kuya na bego lyorochora bakonye anyareka gwesokera ko bakonya iri mu muro yonyarega kwironya gitali asiba gotebanga nigo baganiri chibese cyenya gitali chishiringi chimisato emeronge bere na 5 na inye iri anyarega kwenyorero bakonye mwanjito mulgiria tunyororo botiro kura sisirite ya kabere ya mateyemo kurwase kenyoro kya nyanchwa ime ya Kitutu Central Ward ebunge ya Kitutu Chache South nigo babolirio bakonyi bwo komoira omwaro kiwobo nyagitali iri anyare ko baga kwenyorera obubwenya kubwatekana no mubasokano uyirete ere kubuneka okuguru basali baringa lakini bende bakaje bagasali bo kubasoka igako bakwira na marogo bagateunga muri kuirana muri ko sama mano yakaliye sakobera agacha kanyoro mungino yorogoro waiga kamwasa akaraberera yigire kabere umwana oyo mbatageti kororanga muno eno umwana oyo atache ebomeri kabera muno babera iga umwana ono agwate ogochande kokonene nonyocha gusira agwate timaidinga kindakero kera kimjende na agwate shida kiakaba no mondoko ali ali atwalete sida yo kutwara no mondoko akabuli ngaimoja kurusichiwe sechieri egere njikorwa lyo mwana one nditoganyete nga gitariki 29 chigo ikangonyora toli chibesa tokore kwende tomwachi ko kurwa lyo mwana chakyo ku before tarehe 29 gitarika bali barobere atero mambi akurusi kumambi na koenu twaligete gukana lakini nje twaligete ko kura kwana kaiga
Muna bari tukuiguana na barabo matenga mbali gutenenia egera omwana oyo aragenda rugura ari report airane acha kuratuguta mamu mwabo amanya guchaka kugenda guchikobera oro abakana nga tikunyarikana Nenda matanga nikapata road accident. Mainika boni katoka hivi. Then nikaendanga hospital tena. Nikakaa huko for almost 2 months. Lack of money. Nikakaa huko bill ikakuwa juu kafikanga 374,000. But mimi nikawaambianga tu sina do. Na hii haiwezi patikana. Wakanilisha wakaniambia waenda nyumbani, then ukirudi next hiyo nilikuwa inafaa nirudi jana ndo nirudi na do, but hiyo jana ikuwezekana juu mama alipasa, so na matanga ikapangwa ikuwa on this Friday, then usini kapigia simu kawaambia wakapostpone mpaka next week. Nigo bono abana banyagusira Jacqueline babeire bagusaba abali babwate no kuganio kuya na baiga abasamaria bayaba bebako bakonya eri gwakanera ebili ya nyagitari eyuere 350 eri mu muroyo nyare ko baga kubwenigwa okuguru kwaye. Kono twari gusaba bokonyi anyare kwenda nyagitari abweni ntubwatyo ndogo tokonyi nyasi tumenyete ubandi twari gusaba bokonyi anyare kwenda nyagitari abweni. Mimi kitu ningeweza kuwaambia wananchi ama viongozi munisaidie tu niende nipone. Konya kundi kurorora umwana yarakoni pamukonya egere neracha kubegesa kukiamambia ichagwa tukegesa kukiamambia. Korwa Nyanchwa imewadi ya Kitutu Central Ward ebunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii iliyetariana maosa Caroline. Wanchumulili tokorwa chinseme chichia Nyanchwa na baswa chinsemo chialio nsune aso mubunge wensemo ya Kitutu Chache North Omuske Jafet Nyakundi anyal tukaba wikirana senseme yuerange na wadi ya Nyansionga na monokumira na menyoro bagakutwale gikaro na gusaba bamenyi abo gutwara chingaki cyo murembe kera enseme yu yaliganiti go chikokora obochori oboke uchikonyara ko babukurigira linge enseme yanyari ko bagekonyora omo MCA uchikobaga kubara se obochori buri bosio umutinyo buri bosio wanchimuriri tiga toigwango ngiki yakorekanite asenseme yu Asiri tukoria rero daktari Emiri Nyagarama bakubwatirana n'Omuske Jafeth nigo batwara chinkwana n'abamenyi bari nsune iyo gotoka ebunge ya Borabu county ya Nyamira abono nyana city campaign chibwatetense kurigia oyora chikoba umurai ose oyora chikoba obu MCA we ward ya Nyansiongo tutambori Nyamira Nsune Nyansiongo ward Omuske Jafeth Nyakundi nigo enyorera ribagaria bene koiraniria mbunya mono gocha asomo president o Kenya Daktari William Ruto kubwatoka university gocha ase county ya Nyamira iyo abamenyi ba Nyamira babeire bakorigie ase egetambe bono nonya nabo nigo amenta goteba buna nigo arache kubwatirana n'abarai ba Nyamira ase egeka kiemetie nyebere koria omo contractor uyo arache gochake bene obwagati we university ya Nyamira. Omaete moisone wiki ya eta ntoigore university gari kiabonyo. Konye miake menge tuangainu rigoro university. Lakini ritu wa chete na marabu ese president ito William Ruto. Agateba koru 2012 muangainu rigoro university. This time round abantu ba Nyamira. In 2 months ngoriginde contractor aso egari tochake university. Na for sure university wiki ya eta ntuachaki university. Jafeth gakomenta nigo anyara goteba buna Daktari William Ruto nigo abwategete chibesa gochia ase county ya Nyamira echo chirache gokonya kubeka estima na nigo arwa okuboria gochia saba menyi bari batabwati estima wesokia na kwerikia erio konyora obokonyi obu bwestima.
na mangane stima the president ndatwa ange 1 billion Nyamira tokowekera abantu baite stima igo tokonyorange binyorombiro ma bitabwate stima motebe tubabekere stima kiro muntu anyore stima nonye bali bagutara tubabekere nibagweta baite buya babaseka wacu Musibati Emiri Nyagarama nere nigo enyorera ribaga kokwana n'abarundi chipigipigi abo asanyara goteba buna nigo barache kubwaterana gokora igasi n'omukya na nigo arua okoboria gotia serikali ya Nyamira gakoboria nga amabaga twabeire tokwegwa yobusigari Nyamira ngaya gotia ingora omanye to mwanyo nyakolikwa ingora omanye to musigari nyakolikwa amabaga itanyamira ngaiba okoraki Musibati Emiri Nyagarama nigo amenta kurwa okoboria gotia ase abarundi chipigipigi korosia ebiganja beti cooperative ebyo birache ko bakonya kwegendereria kebugima no nyankonyora umusaada gose konyora obakonyi boria eserikali igasaine kurwa egento kiratokonya no form chi cooperative koratiga magana yechi chama hiyo ndio kitu nataka kuanza saa hii na wana boda wenye wako hapa. Ina na ndio nyore mitokorwega government. Tigatora tika chama tigatora form a cooperative. Ina tokwenda se ja form na rega iga. Twenda twateba twaiti pigipigi na indu chiricha ena ne tuande. Twaiti tinga bangina ngaimore. To abantu bari bakomina chituki twaiti hair dryer. Ngo reporteria egetesene keiga Kiansoko TV korwa iga ase bunge ya Borabu county ya Nyamira inchenkoro kwa Sophie Oigara Mwanje tomurigeria totigarita se county yo ya Nyamira nigegati abamenye kurwe wodi ya Ekerenyo semo yebungiano tumugirango na barobeso kire nakoboria omoske mubunge Josh Nyamoko yoro mubunge wensemeyo kwene kyabuna tarigo chuesona nobo cholyo boke bole mutwe asiba mubolirie ko batiga banyara bagwe cholera barayi bali batagete ase chinga kechi chobo cholyo moke mwanje tomurigeria totunyaro robotu rase nchirabene twegobego chinkwana cyabamenye ayo Asama tango kusamu ya tuya ngiro mwasimo na rekodi karuke kyoba MC kanyo wodi lakini karaba kaka bange kwanira ngomo gako minto na ro ko Fred Matiagi to kamu atwasi no mugusiri no mukurati no muisanga to kwane uri mo gataba ningo to support torongaro Matiagi abantu baito mwaro jomo gaka marahira nasugu mwasana na serikali ni chibesa nga koirale nga chiko ibwa lakini abachi chiete nande tokote yo muzimu wa Nyamoko ngana atumeke kuba atumeke chito chia serikali chito chia CDF kusumu mugaka amenya nekende ngiringa ko ganda basuko bonsi iko tugati liwe mwana minto Fred Matiang'i nera tugate ngana onyo mukurati no mugusigo gaturuka mukurati no muisanga gaturuka smart mama ngo gaturuka smart mama minto bakatomosie kirogo no agata abantu ba minto iko motara Mokonya sabo meta matuka mange amo ya firingia arolege ntegena gakenda mambia asepa election yerega iga eba election ya omosike ongara Jeremy Ongaro no musike Matiang'i ese gitoroje igere gati ya UDA na hupa ono renda bagusika bari hupa ngiyo jiguriyo mujiwa ndi muno gaine nchara kwanyo batwa ono ntu torega iga igonkagerete nga nyono musike akarumo chumbo seito orora to make a mistake no bwate chika kijo gonjoka egeko rubondo bwanya sa embod ono na abantu twacha gaiga atwacha soko lyobomo buna abagusi buna abantu bekerenyo ward na mono abantu bagutoka sebo isanga sikimu ebwate nyomba ibere abakurati na abaisanga bono otwacha koteba ninga bono igase tole yotorora soko support oyo minto Jeremy Ongaro oyore candidate nse kiamo kya upa erinde tomosile omwechimi Matiang'i ego ika 27 omugusi chikura chonzi pi oyo ra keisi ko ririkara musia ngatabanga onye chikwanga ryorimbo kare chiragende igo onde bwensi ora ke utagite kura chinga kiechase upa
usazi matiangi ara chikobori kiama kiaye minute ngai gombo geraye na guchi igonare gukorira nga abantu balituacha abangina nabagaka kuna tukurugaiga eyekurukunga kebirika tekerorration mwanchu muligereri gwikira bu twakorera mayima mbia mono Diana chinyumba chiachira abayisanga abantu gete na nimono banyale kwa babate barende ngamba bwato ibakurigereria se chinsemecho na akara twaruki jauli twasoire asesemeke renyo asina baro bagendete kuyariga niko chikorora nga bachoro mu MCA umutinyo lebosio anana mono nobochori bo kagire gochikoleta siasa ya Fred Matiang'i nande neli ye serikali inkairete nga babo Jafet bakurunya nsiongo heruko haigo baikira sesembe yekerenyo mwanchu muligereri muna Diana batebi nigo twarenge gochakira chinsa 12 lakini nje nanyurwa Diana lende wantebi ngango ika nyeitie bibi yana wata sabo kwabera ukuno gwitie bibe biya mono mwanchu muligereri goikira butwikira mwari bwa maya chinsa cyabono mambia tate kwando mutimo ko musini ni tokoirana tonyara ko batogoswa ase chinsa mo chichi kazeti lingana limwamu rero nabo mwanchu Eye Nensoko TV uboroso bumugusi nuganetie byome bitingu bitari kuboneka na kokota bwango ebyuma bikomenya asige kigetambe na gokobo korali bya asemermo yao company ya Davis and Shatliff nero munyangongo asika kimyaka 52 na kianda asobonia byuma ao byubuye bwekerengo kya euro aseriguriria nigo bakonia chimota chipambu chia mache ekyo gusyalira ebimeri amache chigenerator chisola panel amone chimachine kyo gukenura amache nkwaga bari swimming pool na gugisibya nkoni bara malyogo yo gukenura amache asumu cyo busongo Davis and Shatliff nigo bagutuka samaga cha Stage Plaza ayarigirnetie negedesenya kanege chigali asamange wakirisimi ase namba 0708623645 gose 0711079840 gose 0711079324 Oyo n'umucakano w'umucakano ime ya Nsoko TV unagwateka na kuhariganiwa n'abasaki bamangana ime na isiko yense yaito ya Kenya kera ritkuria Jumatatu ensa eyemo amone chinsa isato chabotuko nimbe kingo koretera amaya ya Nsoko TV elietaliane Ishmael Mogere nugalite printer a photocopying machine gosetone tago chande asobokoreri buao ika aseduka Nairobi copy machine solutions bwenyo rech machine ao chigutumekasi chobese na bwegas chinsemo choboncholia rigurito neliokokera nigotogokobera ekero kwagurire nigo tugutuka samagacho Atembo House lirongo liya kabiri erumu ya kabiri asebara ya Moi Avenue katikati yomucho Nairobi. Hapa tunauzanga printers, photocopiers, desktop and toners for school, for cybers and for the offices. We have black and white, we have color, every A4 zote printers kila kitu. Karibuni sana. Samange twakire simi ase namba 0700259909.
Umurigereria bwa Ensoko TV mbuya mono sana ase ogochora gotengera Ensoko TV oboroso bwo mugusi nigo guchikomera na inche ritkore juma chinsa 10 cy'amagoroba ase emeza y'amangana maya ekerongo cyo gukomanya aya wateka koru chinsemo ao imeyense gendra gotengera Ensoko TV oboroso bwo mugusi eretariane Linet Nyambane. Aye tata suka, aye baba suka, aye gase ito suka. Ouru Superstores, eyene duka mabongia, eduka wetani eduka, ekoni bintu rwanchaga guchakira, ebyobwaga kibuna, amabati yechigeji obutambe nechirangi ao. Ayukwerorera no wechorera se showroom yeito. Chichuma, emesumari, chirangi, chitangi chamache no kwana togokora ngurukwe marire. Ebitunge tyoboleme buna chimbusuro no boyo. Ase chindagira ekeniki yagetago isirwa. Nkondifura maguta y'icingene omochere esukari echumbi n'ebintu binde binge byeduka. Tako na guchamachama na gutabataba gokena nalia kulijeduka sura gure byensi inse yekiramekemo asedi guririnse ikase duka ya Ouru Superstores aso mu Cyobosongo ebara ya Hospital Road amagacho Ouru Complex ange na Credit Bank. Oyonkeni Ouru omanyene Ouru Superstores Limited Kisii. Karibu nyumbani awaminto. Samange akisimi namba 0111161500. Kusetome email info@ourusuperstores.com. Boigongo toka turashinchira chekerero buna X, Facebook na Instagram. Ouru Superstores, karibu nyumbani. Asomo Kenya Ouru Superstores yonyole bintebe. Mukabora ingerango oyechigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Bona omwancha omurigereria ayebune mutitire bwechigosori ao nobe na kirengencho yokokokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Egeteseni kia ogien Ensoko TV. Ibono nge guchunchugere gokwariganiria na gokwerera chigosori ao oboikiranu. Tomocha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi iyokolyo keraritko oliechimamosi igochakera egetone gichinze sano na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omuroberi ibwe achigosori amona abanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori and he's awarded a penalty. Magega ya televisioni ya Ensoko gwikasero yao kwanyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogokwa gose okubonchuria bono na bokonyori baga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchuria 0788666662. Rumucho manu Nairobi, Kisii, Nyamira, nechingongo chinde chense ya Kenya. Abari kibaitomba bakorentera mangana magia asenchira yoboikiranu. Emanya mange na boigo bwatra Ensoko TV koigeka chingenjo chyomugusi. Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Mwancho muligereri Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro balyagusi aiga no mugusi yakwa iburibaga na kunyara ko baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki
mwancho murigererie ensoko TV nechikobwata ase chi county cheito ibere chia Gusii ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batokogenda ase bali bali chinsemo chire isiko ya Gusii ase chinsemo bune chia Nakuru mwancho murigereri elitonyare ko batoko omugusii ora sensemo ya Nakuru libaga elianyare ko bakoigwewa na nene mono ntonyare ko batogo so ase chinsemo Eldoret no mugusii ore ase chinsemo Eldoret nenyare ko bakoigwewa mwancho murigereri ntonyare ko batokogenda ase bali barasa amasamba bune chinsemo chia Molo aliaso mugusii yale enuletie tunyare ko batoko ireke gusioro no musi anyare ko bagakoigwegwa asenjera enkeranu chinsemo chia Mombasa tunyare ko batoko ikoro nelio mugusii nere anyare ko bagakoigwegwa asenjera enkeranu aiga omwancho murigereria segeta seni ya Soko TV no gotuchi ko batogokora eke igikorugia ito tunyare ko batogekora asenjera bwenerete mwancho murigereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho murigereri tunyare ko batogokorareria okorari kwanya gusira asenjira ebwenerete Ensoko TV oboroso bw'omugusii enyagitani robotamero chinga kichoborere kolende talikire nyagitani erabo botamero asogoko bokali ubuya bwekerengo kishiguro otatiga Kasims Hospital nigo twatabanyagitani bomanyi boisaine bakurwali marwire ao asokolenga nech machine ichekerero obokore bwito nubwichinsemero ngebere nainye nkubara tole nkwakatura x-ray nkugwani tura maiso amaino amauga n'amagongo ngokonya turabangena kuibura na kurobeli ruiboro ngokora tole ultrasound ntubwate ICU HDU NICU ntubwate pediatric services ntubwate gynecologist ngokora tole physiotherapy na pharmacy yeto nigichire amariogo ngutumia tole insurance au buna SHA AON Britam na boigo Trident nigo tugotoka nsemo ya magina tuligerenetie negete sen kyabanya nyimbo kya magina asamange akesimi 0707289342 kose tome email kasimshospital@gmail.com urwase abanyagitari baito bare qualified karibuni Kasims Hospital, we treat, God heals. Nguliole bintu byekerero bunesimi laptop subwoofer TV fridge nabwege bintu binde byestima tago chandeka Soki Electronics no tule iga asenjao nkoni tule bintu wichakire byenyumba ebye salon nonya ne bintu byobesi aseriguri uraikerie nigo tugutukane muchine mera no bokole bwito no bwokobokera twakirishimye namba 0702669403 Eye Soki Electronics ibiro bachonyamira mwezi mwariganirwa Eye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusii Mwajito murgeri yabu yetasengi Ensoko TV mambi yabono murubiri Ensoko bwakire nane toiranire makoboko kwa nimbwate gazeti ya The Daily Nation litko lya lero ngote binga nigere mbo nigere ndito ebwate emegano yanspe kandi yoganiri kumanya kurwa senseri ya Tanzania mwajito murgeri nabago ase aliagenda tokone kwimiense ya Kenya kurwa chiabisi cheitombaka ebinyoro beto manchito murgeri nabago oyo minto Innocent Onyango no china bwate gazeti ya The Standard igonga tokwariga bena sensemeri seti tunya toko manyamange chinga kibuni chiga emambe abono nawe ngo tebyanga na mange
tubwata maene na mangaru manjito murigeria tugochakane gazeti ya The Daily Nation ase ukwanira igoro yenseri ya Tanzania asobo chori bwabetero gokorekana ningo bagotebanganiga yalenge Suluhu versus Suluhu Samia Samia versus Suluhu for the first time manjito murigeria twaroride abantu bari bakwigirira wene wa monyabantu bagwesokia Nkaite kwa rali gazeti itu ya The Daily Nation manjito murigeria for the first time nayo tebanga atwaroride enseri ya Tanzania chingakie chikurwa Moske Suluhu Hassan abakago sobisi banyali babakorokoro kwa manjito muriya sote bwokira boniga nigo bagendete kurobikana kolende niga abanyanyimbo babete bagoti y'abantu ba Tanzania babe bagotikara sinyomba cyabo tibaba skwenda sikipara nande tumaitenga aigati y'abantu bari baganirwa se aho mubaro bw'abantu baganirwa gakikora nigo barenge 36.7 million voters bari baganirwa sokya nabo igo tobatemani wanga ebituo biribyo gwaka chikura nigo byarenge 99,000 sensemeri ya Tanzania ase chikura cyacagete gwakwa gochakira 7 am chinse yamo yabona mambi manchito murigira butambe nero bacagete nabo igo nigo cyarenge itariki 29 kero baringo bachori bwabo kurenda abantu bagesokera batebabuna mbatagita abantu babo kura sensemeri ya opposition bayaguri baga yo gwaka chikura tukoranga nonye kero kwaro cyase Lisa ryo gwakachikura nabakwara ko ro mwanjito murigeria nga mengi amangina roraga ni rikorigerirwa bagotebanga there was no proper observation yechukure echo kurwa sensemeri mwanjito murigeria chinga spokesperson Jason Musigwa abetega gotebanga abantu mbabasikogenda ase chipara kurende bagotigara sinyomba cyabo kubeka obolendio byasi chensemecho kurende twararigati ebyombo mwanjito murigeria East European Union batabirenga enseri ya Tanzania turibaga byo kokora chikura cyaba century abene nabego ekyombekia African Union South African Development Community SADC the East African Community na International Conference on the Great Lakes Region nigo batebirenga obocholi boliti bwako etwa century abene nigo bwarengo bonenge nabego bokrumi asibatebirebuna enseri ya Tanzania nigene ikorigererwa elio banyolenga nikikagane gokorwa ase enga kibune yigo mwanjito murigeria nokonyora omugano ya sobwagale onya gokwemanyanga na ali kurwa sinse mo cha Tanzania oyinoro omugano olingo omonene ase gazeti ye nabegasiba gokwanira igoro yoko bekwebendera Moske Fred Matiang'i ekiama kiria kyobomo bwa ODM litskori igoro nabegase gazeti ye ngokwanirero manchito murigeria amange haitogochikunyara to gokwanira igoro boigo yomoroberio ryabo bocheno osha ase abantu batatu babete bakubekwa byara litsko igoro asibe goterekana ningo bariyete kibese kire 17.5 million abokurumi inegati ya togochikunyara to gosanga nayo manchito murigeria kuri gazeti ya The Daily Nation tunya to gusanga naye amange hoyo mito inosendera bakora tutayikora se gazeti ya The Standard nikigeria togochakonyora Wanchumurigeli ase gazeti ya The Standard nigo bateba egesunte nigo kere Dar es Salaam bateba Tanzania nigo yategete na namono bakanyara ko bakora kiburaburu ekici yabeire ase myake menge zitararekana senseyo ase abamenyi benseyo ya Tanzania banyantaka bakongoka ase kibara na namono gokana na batebanga obochori bwakorwa tibo bwenerati murayibense yo Samia Suluhu ni gaboniga itaramanyekana sare nonye nabo ekera ensegendete korora egento yote bunga gosiekwa ni gabono igense yo emtandao elimirie gose internet etayo na abantu nigo bagendete gosirio bugima kubwatekana no korobekana kogendete asense yo nigo babateba ase chinga kichiabono nigo abanyanyimbo barese kibara nabo igo abanajeshi basokire asikiri bagara bateba nigo bono bagendete korasa bari bakorobekana umwanchu murigeria ase gazeti yo nigo bateba ni gense yo egendete korora umuchando monene nonya nabo ekera obuiko bwense murigereti butari gukwana kendo mugano yore boye bwati goikepechi yakane egara togendera no oro mwanchu murigereri ase gazeti ya The Standard ebabateba nigo bonigo murabyense yo kurukusuluhu Samia atamanye kantia saberete ekera obochori obwaretere kiburaburu
mwanchu murigeri bagara goteba gaiga litukuri goro liria renge litukuria kabere maga yobochori gokorekana sense yu ya Tanzania nigo bono abasae babere banyatuka babakora swa ase chinse mo chirichia na manga asbagateba umusawa yomo John Kahindi oyoromo Kenya nabo igo omonchorerie sense ya Tanzania nyatuka barakora swa ikawusiri mu mabwaye nabo igo omwanchu murigeri igaiga ningoteba rengo mungwana yo maseli takabuli balai na era niganya tukoba gakora swa asbagara goteba imibere yabo nigere sense mo yengendu mwanchu murigeri wona igani bateba nga chinyumba au chuboralia asense yo nigo chianyare ko bachiko kani wanchinyara ko bachiko bwata okorobekana ko byandrete imeyense ya Tanzania ekero murayo ibuna nabatebya atamanye kanti asaberete abande nigo bagateba nigo gatebekana Samia Suluhu nigare chinsemo chia Zanzibar nigo bone go monchu murigeri abatanzania banyare ko babaka wende ko rukumye kafi gosogota soka isiko anemona asomo chu Dar es Salaam asbagara batebanga nigo bone iga nige mochu yo Dar es Salaam obwate wetani abantu chimilioni sana ibere bagatebekana nigo banyare ko bakorinwa egende ko kwa konyora internet na anemona okirba batebanga nigo bagendete kominyoka sichibara na anemona bagendete gosalia chibicha cyo musike Samia Suluhu asbagotebanga asechinga kichiabona iga te konyare kana abanyare ko babagwanchira na ase bochorwa korwa senseyu ntebe ase amangana abo nigo bagoteba gosomulike yomo uyo kwanete ne gazeti ya The Standard yakare bateba nigo boniga NCU erasa komu na manene mono esbagoteba chibura buru chigendrete katime chili ebwatani gune chibura buru no mocho Dar es Salaam Mbeya Arusha Tunduma Mwanza Kahama naboigo emechende se banyare ko babateba goikira boniga nigo bateba umwancho murigeri abatanzania nigo bare asako tugbatani mugano uyo ole CPG ya gatano nigo bono Odia okwamerera ni mono na omoske Samia Suluhu asense ya Tanzania omoske Tundu Lissu lituko lia chitaliki komende kianda arenga asifosi uke gambero agateba takonyara kwa baga wancha igorerwe yakobera na banche kubwatanirwa ne yentuguri watebekana chibura buru chigende taso NCU nabago litukolie goro niganya tukabaga kwa yegwe kegwa kyuko nyara kwa baga kurwa na democracy ne kyombeke ligia Democracy Union of Africa ikia nyara kwa baga gutwara libaga na gwikaransa asumuchiyo Nairobi twara kia magia kanunki alengoro guturu munyakirogo bo Gideon Moi na boigo ikia mekia gekurunga Chadema gekanyara kwa baga kwa yegwa ekegwe kyo gutira asumuliki onya gwekia mekyo okurukunga de Gratias Munishi asiboigo bagatebanga nigo murayoyu agendete gochererwa na gusiekirwa kera NCU agendete korora umuchando mugano yo ime ya Tanzania nigore ase epeche ntanga ni gazeti ya The Standard oyo bwati wike page ya kanene ya gatano nyariko bagwe somera ase njira wikirano Diana nakwana igoro ye ekiamagia Jubilee igoro nigo Kenya tukabage koralie nga kianyara kwa bage komo omoske Dr. Fred Matiang'i libaga lyokoba omokonyi gwekiama omokonyi umurai gwekiama ekyo na nabona nigo bona chikobaga kubwaterana no moske Uhuru Kenyatta korai kiama ekyo gya Jubilee boigo nigo bono iga aso moske Fred Matiang'i anyara tukobaga ko na lietalia ebene anyara kobaga korigererwa ko chikoba gakoirukia bendera ya Jubilee buno murwana libo koriye kirogo kyoburai umwaka bw'ikiri 2025 ebere naboigo moncho murigereri umuske Fred Matiang'i niga tulibaga anyara kobaga okora chinkwana na bali bako bakwamerera na serikali inse yobo muboko rumwa United opposition mwancho murigereri egati abarayi bwachikobaga ukwana na barabona umuske Fred Matiang'i na umuske Martha Karua wekiama kia People's Liberation Party na boigo oyo kabeire teneli goso muteneli weli chiko asense ya Kenya wekiama kia DP umuske Justin Muturi na boigo Eugene Wamalo wekiama kia DP Kenya na boigo oyo kabeire mokonyi bumurayi bwense umuske Rigathi Gachagua na umuske Stephen Kalonzo Musyoka mugano unigo la CPG ya kabere na bokora umuske Fred Matiang'i munanya tukoba basekana koropia limelia elie kona na boigo na bokora ababwatani ba Jubilee na barenge asomo boko ekera banya tukoba bakora lianga bono Matiang'i na ruchikoba gakubwate si umuske Uhuru Kenyatta koba bakora ekiameki ya Jubilee asama tukamange nigabere gakubuli gunga na bwate kiama agachakara lekana lili babwate chinga kizirwari gateba bari gateba na barigo atenete kiama ya Jubilee alafu makororo bagachicha bakaranga bono na ande bono osokire bono rolekanira ko bumurayi wekiameke
mwancho muligereri Diana ebugano ino se gazeti ya The Daily Nation. Omugano ino rase gazeti ya The Daily Nation mwanchito muligeria page ya 5 na kabere asego tebanga Matiang'i bono nigabeire fragbera yekiama kirikya ODM nero ire bendera anyarega ko yerukia na gochabuno murai gosekori yobora ibense ya Kenya mwaka wa 2025 nebere 2027 mwanchito muligeria chinga kitwaro leno nyenkuru asago ngori tuwa gusia county ya Kisine county ya Nyamira tarori gati ya bananchi babeire bagwesokia na goteba bunango chabari kumubwatsi na boigo bachikumo bamoiro koboko gochikobo murai bense ya Kenya bono litskuri goronere nigabete ga kuirukia bendera hikia mekyu kya mwanchito muligeria pole ni kiama gya Jubilee abetega kwirukia ebendera na boigo bagoteba nonye nigo omurai yomukoro bw'ikyame kyo mosque Uhuru Muigai Kenyatta nero gotigara omurai intenera bw'ikyame kyo kole no mosque Fred Matiang'i nere babeire bagochora iri chikorigia oburai bw'echinga kyecho bw'chirububere emeronge bere ne 5 nebere aseboiga batebire gati abali opposition bakubwatirana no mosque Rigathi Gachagua kurwase kyama kiria kya DCP na boigo Kalonzo Musyoka People's Liberation Party Kalonzo Musyoka na boigo ase kyama kiria People's Liberation Party Martha Karua na boigo Eugene Wamalwa gati abali baguchukubwatira na babo Justin Mutsuri kwene kyabona ekyame kyo na boigo abali bari kurwase ensemo ya opposition gochabare kubwatirana kwene kyabona gochabare gochabuna abarai sebuno mugonjo gochoro murai bensi ya Kenya mwaka w'ikirubera mangebere ni 50 nebere ose 2027 mwanchito muligeria ase Uhuru Muigai Kenyatta tebetebuna na chikwenekia obomo na beigo komosira Fred Matiang'i erio anyoro buraibu mwaka o 2027 Wachubuli lito tigana noroboti uruo Diana nyarikwa tebirole gazeti ya The Daily Nation igoro yomuske Fred Matiang'i togoso ase page ya 5 alimo ye gazeti ya The Standard iswagateba nigo igoro umuske umugabana bwe county ya Nairobi Sakaja nyarikte ko bagakwegerera kibese banyarikwa babagotumeka asoko na jibase ribuna bagabana nigo bagateba kibese cyo kireji billion kinyinge nigo bono cyanyarikwa bachikoboligwa na kunengiwa na Senate ya nemo nasbari ko bolinga kibese cyo nigo kibonete ba inseke ga nchagi ya serikali na abagabana tibabona ati koina na kibasari asikeli bono ntebe mo senator Catherine Muma nyatoko tabanga nigo county kitabona ati koina kibasari yakogera serikali nene nere bwate libagelio na nigo barateba nigo echinga kichinde koirera emirobeli yechi county government yechigose chiga serikali yechigenga yanyara kwagotena moske Sakaja niga ikira ntebo sio bwe senate goro na korenelia mabolio ase committee lietenete chisemi na nomono asanya tukabaga konyora amabolia yo na nomono kabaga kubolibwa ngaki emirobeli ye county yegendrete ya Nairobi asanya tukabaga gotebwa ngabikira boni gani ge county ya Nairobi yanyara kwabage kobeka bilioni ya mochi nugutaisano isato ase keganche kige basari kunyara kwabage kwana na gochia ase abana bale asomo cyoyo nabo igani ngo batabago ikira bono ige myaka 10 county ya Nairobi nigo yatumire gwetani bilioni sato eliko nyara kabaga kwana na obokonyi gochia ase abana bale asomo cyoyo Nairobi na namo nabateba eketali ya roge chageti nigento kegende toro na bone go mwanchu muri na bwasomero mugano yo ase page ya 5 alimo nyara kabago kumanya inki kelikegende kurwa asesemi lakini na ndege ntigarite se page ya 5 alimo nigo boniga umuraibe kyamagia kanuri twanyara batugukwana umuske Gideon Moi anyatuka baba sokia na batebya abasai ime sebanyara ko baba kwelikia buna abakichukura ni anyatuka baba batebya ya litukuri goro se chinsemo chia ekerabalinge asemo bogani olia oyo moga Nairobi na ekiso kerabali gukwana ne kyombekeli tobatebya anyatuka baba ko matundu lisu ekewa ya Democracy Union of Africa kine kyombege koligerelia ngaki ebyama bigendete kurwanira igoro yokonyora igende ko bone na kurigerelia kiba kunyara kwa bakurigerelia mangana yoborai ase chinsemo ne chinse ime yorobongo rwa Africa namono asibanya tukoba bakobolia abakenya bayandere ko babo chasobwamo na koranga abanyare ko bakogenderelia democracy yense ya Kenya ikyombe kigya duwa niwe gekoragwa no munyakirogo okurunga Luiza ata ayameng oyo nigo ale ase ekyombe kyo na ndaro munyakirogo
Nabego mwanjito murigeria jinko irana se gazeti ya Today Nation na ndentigareta se page ya 5 na 2 ne kwana yomura ibense ya Kenya hekera kwati tara ya ego chinsemo cha Western asebono atebirebuna asichinsemo chiria na chikwene kya magendero nabo igona begete egatiemero bire chikwene kyabuna chinseme chiongo chachire gotangana asama gendero nabo igoko kolibia aseritsko ligoro anyaritiga kwigora enyagitko ogoiteretaro yae anyaritiga kwigora enyagitari ya kakame asinsemo chiria cha Kakamega nabo igoni gagotebanga nkubwatukaye chishiringi chibilioni ibere na nuguta isano kuchiase county ya Kakamega asobwaga chibwe chipara nabo igo 2.2 billion ase ensemeria ya households gose ase chinyomba chirisabwa testimate ibere na chikwene kyabuna chinyomba cy'abantu 340,000 ndio manchitomurgiria ngocha bari kubekerwa omorero gose estima eyo nero estimeri ya mashinani nabo igoni gatebirebuna gwitira ase owika kwaya sinsemo chire cha Western chinsemo cha Malava nigo atagete David Ndakwa oyo ase campaign go soba choli bolyoboke ugo chigokolekana omutinyo bocha chitariki ya 25 nebere 27 November manchito morgere na by election yo chokora emergency ya Kenya nigatebirebuna nabeteka gukora emirimo no mo MP wechinseme cyo Malulu Njendi nabono egento kya muirani bya sinsemo chire cha Malava no kwenekya buna cyari kubwaterana na amoske David Ndakwa kwenekya buna gocha bari gukora amagendera sinseme cyo ngomura ibense ya Kenya natebetenga abara yabo position position abatabwato manchito murgira wetera chinkwana cya chiri twigoro nigatebetenga tutam na wetera obo kwa moskirela morodinga uyu nando lenge bweka oli komotie mase obocholi nabono nabetega kurara nigatebetenga ababande tiba kumonyara nigara chiga kosoka buno murai asomwa ko 2027 yatebanga ereta ko baitkondio arabe one time yatebanga my key mission is to spread development to Kenyans asate bire boigo ase abantu baliba opposition manchito muririo nganjire soma somononde bunerikire outeba its key mission is to spread hatred, divide Kenyans along ethnical lines and halting sad leaders does he think that by shout one time Kasongo he will beat me in 2027 uno moskerigat kashagwa ekero konyora chinkwana chago tebanga one time Kasongo burende moskera William Samoei Ruto tebenga nabwato kwegena omwakoli wechiribwera 25 nebere nachuko chabuno murai nabo igo nege ere ekogena kwae naba Kenya banyale bakonyora magendero asatebire buna wetira chitaro chiayi chiakere county niga guchikwene kyabuna keromo Kenya konyora ara magendero nabaganyarika kwikirania engere yago monjito mogiri inetara ya iritsko rigoro chinga kyaganete tara ya sinsemo chiria cha Western kubatani na etaro yo muraibwense bono ntaite kwa SPG 13 ase gazeti ya The Standard yesibakare gateba nigo bono iga serikali ya nyarikoba gateba nigebegete bilioni 4 ngutaibere ase umurubiri bwakwana ne ibande gosyo bwo choli bu mwaka w'ikirubere 2025 bere wetera ase bono gateba olioko buteba kana koba muri kemanana bwe kiumbe kiugo sikeli ko nyarako bage koligerelie emiroberi ya serikali moske Dr. Kipsang Kibilio moske Dr. Bisangi Belio nigabatebanga nigobona gababekire bilioni enugutainye bilioni nye enugutaibere elibacha ko bakwana na ibande gucia asaba Kenya na nomo mwanchu murigereli niganya tukabaka ko yakwana ya kiragirente bosio bwe bunge na nomo na kirabali kolingoli gwana koligereli igoro yoborendi na nomo ngakibaka bakora emiroberi ya serikali asaba teba gwikira boni ngani gabagendete kurwa ibande gucia asaba Kenya na ntwaro chomura ibwenseli tukuligoro Diana obatebanga nigobono abochikoba akoligerelia abakenya banyore ibande kirabia sire batariko wakana chibese chinde chonsi mwancho murigereli magana inigale ACBJ 13 ase gazeti lakini mugana norega iga kwayo kwana kare ase gazeti ya The Daily Nation soko yochuta Robert Ngasira na abande batatu nigo babere bakubwatanirwa no bobi bwakorekanete ase kyombe ya sha asiboni gabateba bilioni 15 nigo cyanyara ko bakigo sira gose kigatebekana kisirite guru ase keganchekyo na nomono nigo babatebekana nigo banyatuko bakogenda
kwenda gukora ubukulimi ase kiganje kyo bagoteba ni garenge umuteneneri ntenenera bweke umbekyo kia sha nene mona bunare kurukonga mu chief executive officer boygoni ganya tukaba gakobwatani bwana abandi bakurukunga Ada Otula Rosemary Daraja na boygo Peter Ubuna au bonsi bagotebekana nigo banya tukaba bakobwaterana sokura ekyombekyo chibese cyo nabatebikire chimilioni 15 na nomono nigo banya tukaba bagotebekana nenya gitali mekurunga Acha Prime Medical Clinic yugotoka chinsemo chia oyugisi me county ya Homa Bay nigo babona banya tukaba boikiwa bosiobwo umona chibina Lucas Onyina oyonya tukaba gagotebanga nigo babona babukube kume bagenda tagocha na nemo bakanya koba bakurigirira gunga ngakibakanya koba bago iraniri amabuli ayo akaba gakubuli Diana umugano uyo nigo gendrete gayigas bagoteba chibese chichi asirite chire chimilioni 15 chibese toko genda ngona ntuchiteba tosire 15 ni gutaisade chibagatebekana nigo banya tukaba bakoiba kurugose bakonyara kwa bakora ubukurumi kurwa asekyumbi nabo igo bakageire igatinda teba ngabakorete na nomono banya tukaba bikiwa abo si wiki gambero sechinsemo cha milimani inse iyo omona chibina Lucas Onyina oyonya tukaba akoba tegerera na bono mwanchi muri na bwesomero mugano uyu onya tukaba ukoyigwa asenchira wikana lakini mugano no lega ntarako alibaga page 12 bagara batebanga amare yogo tutukanu nigaga ndata kubwatanirwa na amari yogo tindi atoka se chinsemo chirichia Mombasa ase enyancheri ya Indian Ocean kibatima digose nyanche korupwa bosenga kikali kuruku Ocean asfagateba kwetanya mariyo baywa boniga kubekwa ase kerengo y'ikibesa abatebekana ni bare bilioni 5.7 na nigo barateba tamanyikanitie asale ko benda lakini ke batebanga abairani nigo banyatiko babo toka babwata mariyo bayu na ndentwara bawe kibusi weke bambero na nemono mariyo bayu akale batebekana niga kuruku metafatamine ni ndiga bwiri nemeliye kurukuga MV Igoli chitaliki 23 tugwirana ingate yo mugano yo asenchira yo bwagale nanje omanjito maligiria to koirana ningote binga abantu bali abarenga Islam cyabo mukuru wa Chenga ngakiboni gabakonya kire wetera omoroberio bw'ikinyomba cyamagulinse ose affordable housing nabayigo mechando kibagwetera Chenga kibune chinga turenda somo tukomoko mukego Diana kwa tabatodo mutimuko na igumo gatebanga munwa tukubika gento munwa onyoko bokongora akoraki ngora imukie kuligi korente na magura atari kibati nandorere na kirandore gusenkwa ali bwatabiya aga clip akwa kabeke sembeo togenda nakara ku mutimuko tukoirana nande nintagete nanda tobekere dayaro linkere sembeo anto koirana atobekire clip kia umuske Dr. William Ruto asaga tebanga muntu tayo musaja tayo muske Raila Amolo Odinga ne alibache kurwanira nero buraire kini osirire Eye Nensoko TV Oboroso bumugusi Nugani tiskuru asomwana arakoribya asamasomo nechikosoli tegerera bono St. George's Nyamira Academy nere skuru yao emerulito nige kogenda namaganyo CBE nguruturo sombi uburaro nabuigo nechilaboratori nebirasibito nebyekerero nigo tugutuka Nyamira County. Daktari Stanislaus Misati, Inje Director ya St. George's Nyamira Academy. Saba ibuli nkuba karambya mwana saba no muko na turetera. Ande ko basaba mo byandira turetera abana kyagere school ye buyere tubate laboratory tubate
computer sciences library full good library na environment ya school baiga na berengia asabana baito bagosoma asamange twakirishiria se namba 0722 734583 St. George's Nyamira Academy. Strive to succeed. Kwarusiri gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances. Sungusia Electronics nintwe lichibuli yao. Nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories naboyigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonia ninchuwenyo spare part chiechinguru Sungusia Electronics boigon koros tole chispika chiekerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemega au tuline sababu yo kole talentambe gucha kuliye byombo bunebe tutarira somo chokebirigo na boiga somo chunyamira gose twakirisi miese namba 0784884484 Sungusia Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye ano mwibuli Henry tumwano obugimo bya bwankyo eskuri y'oborosi Tabaka Academy nigo tukubwatira naye erigwikirania ndote asoko umwana w'oborosi obutingu bw'ekisemi asekerengo gye fees oranyale wakana abarimu baito nigo bali n'obumanyi bw'emirimo nabo igongotiri barebyewa ao byaborokirwa buna kigosori egatiye binde nguru turobo sombi asaborokirwa ntubate nyumba cy'oburaro asabamenye time endagere yaborokirwa baito nigere eyebirango biguru tubate birasi kuru play group up to grade 8 umako changu chitore kutwara grade 9 nigo tugutuka ange ninyegetari ya Tabaka Mission twakeresi ni 0722 408142 gose 0708 706239 Tabaka Academy School of Thinking Learners. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Wancho muligereriye murubiri Nensoko bwa kirembu ya mono mugendete gutubwatia sensemo ya YouTube Facebook kana mono astogendete kuligereri kigazeti na asoko bako kwana buna nago tebigo mbwate gazeti ya The Standard Diana gatwari gazeti ya The Daily Nation lakini natebike batitokoirana anyariko bagotobekere clip kyomusike Dr. William Ruto uyoro murayibwense ya itoga asatebete musacha tayo musacho kabeirororo na asireti bugumu mbagwaye igo ababande agenda teyo kirengankeyo ayakwanete chinsemo chia Malava by the Malava nigerese chinsemo chi county ya Kakamega buno koru wasakuru kunga Kip Karen ogende akeroligeretie buno muntu guchikoswa Kakamega utarayikororo ngwale gutigango te innocent okay mubunge naro na egendereri kiaro ikiro gotebangana goteibaka kwenda iga kwenda Diana ili mchezo wa town nata tote bali na nindira ali Malava likobweka miguneli na nirire asense ya Kongo embulego tu sana na be mbulera abete tuchinse mo chinde lakini Malava ali embulego tu nyinge sana tiga turaro mu producer ito atobekire clip yekyo togenda takoligera chigazeti gakoera ekara tu kwana togosoma mbiya naro clip yekenya negiyetebe maine kibati ngagerete nga clip yekyo nkere tayare kogenda asembeo eliyo muligereria nyare ko gakumanya igoro ya amagana umurayibwense anyare tukaba kwana ase chinseme echi chia Malava lakini tuganyete anyare ko bagakora boigo nigondo chega iga chia mate chia Bobu Njagi na boigo Nicholas Oyo
bagendrete goteba ng'abona ense ya Uganda gwikira boniga nigo yakorire omutienyi oyemo etarateba ase abana babo bare nande mono kiri batebire nigo bone ense yubente kubikirwe bitango nande basabire ekiombe kia African Union kinyara ko babe osono noro nabo igo asbanyara ko bateba nonye nekiombe kiri kia European Union yasona noro nabari bakonyara ko baba korigiririe gento gikorukwa kwana na amabira gochia ase chinse nabari basona noro nekiombe kia Law Society of Kenya mwanchu murigirigo ikira bono iga mambi ya bono natugukwana matuke 30 elire kuru Nicholas Oyo na Bobu Njagi banyarite ko bakubura nigo batebekana nigo bara abantu baburite ekera banyarite ko bakubwatwa n'abantu n'ikinguru ekera baringa sense ya Uganda sense me ya mobile ko bakobeke gari aba mabuta kwanya nigo bacire sense ya Uganda guchiko bakumubwatesia umwana siasa okurumwa Robert Changulanyi wose eselita lindo manyakante na Bobby Wine Diana igono roche ya mate in fact yerese igasi ngong sana mwana ngoli nare gari buna bone ga mate mwarete uri ne gari orugusi omuganye taike Nairobi ubwo na wa kesi imyo nagobolia Montereba ngayimwe ikire 30 days umwana ogataiyo na aba monto manne sana jena abuyete ngana abiro monto manene mama ngora mbuli ari gose baba umburiga waigire nyumba umbwati sana nesimi okumanya naikire nyumba nje tata nakirali sana na mama na mama iteidie ni kwenda ande lakini simiero tata kana chaka iga na ikana rubo nyamira usongo ko lindire gari kwa lindire gari ko ikanaro konte kwa ikire naro ko ikari mu otebi ono konyoranga innocent chi family echi nabo igoba nabantaba nene nchiranire bari gokonya abayiboli inkoba abukoigwanga Bobu na gakonyire mu iboli oye na Mariogo na ubaka bayirire gasi inkonga nako musano mwanjito murire kuri ndibiyombe ibibyo ko igero bone bwa mwanya abantu biabire biwesokia tigana robono esekali ito yensi ya Kenya gwitira Musalia Mudavadi yoro mwasiri wa manene abenere kagwe kwana ababe bago bwatirana n'ekinseji kinde banyare bako konya lende aya mateyo nyari ge kwira na sti family cyabona ndi nako usano manchito mugiri kigaranto maitinga abantu abamoyo bakali ngai bakali wikira boniga no nyachinko machiringa barole kanire mbali ko gundagira sinale barole kanire chingumye chiro yechiro abantu abambarato kaigonga serikali yensi ya Kenya ndo isabete nyari ke weso nabarai abana banyari bakwira na sti cyama cyaba tumiti somo direct ito kibatwanyorire clip kikiomora ibensi ya Kenya kira ukwana chingwana chiaye kurwasi semo chiria chama lavo manjito murgira tukatonya togotegere clip ikyo toigwe buno muraibwensi ya Kenya Muski William Samaru tabatebanga musacha tayoboniga uranyarega kumubwaso choli boli bu mwaka bochiri bubere 50 nebere kyaro muskele la morodinga oyolenge candidate wale gobishana nere na betega korara ukabila tuendelee na maendeleo sio tuendelee na maendeleo sio na mimi nataka niulize wale watu wa ukabila na chuki na kisirani na hasira na wale watu ambao sijui ni muundo gani, waambie watu wa Kakamega County wasikuje hapa tu pere nini, watuambie mpango yao ni gani. Barabara ndio hii tunajenga, stima tuko na mpango, masomo tuko na mpango, matibabu tuko na mpango. Yao ni mpango ni gani? One time Kasongo nini, hiyo itabadilisha dunia hii kweli? Sio, ni ujinga. Sasa hawa jamaa, mimi nataka niwaambie, hawa jamaa wa ukabila na kisirani na hasira ati hawana mpango, hawana sera, hawana taratibu, hawana agenda, hata akili hawana. Sasa niwaulize, mtu hana akili anaweza kupanga mambo ya barabara? Mtu hana agenda anaweza kupanga matibabu? Sijui kama tunaelewana bwana. Na hawa watu mimi nataka niwaambie, my friends, nyinyi majamaa wa ukabila, nyinyi majamaa wa mambo ya sijui nini, mambo ya kisirani, nyinyi jamaa watu wa chuki, mimi nawaambia mambo bado. Mambo bado. Wacha kwanza tupange mambo ya barabara, tupange mambo ya matibabu,
tuunganishe stima, tusomeshe watoto wetu, tupange ajira hawa jamaa, alafu tutakutana na nyinyi 2027. Ama namna gani? Tuko pamoja? Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Malava. Yaani mkiniona mimi hivi, ati wale watu tunashindana na watu ni wale? Yaani mtu ningeshingana na yeye ni Raila Odinga. Lakini sasa hawa nitawamalizia asubuhi na mapema. Very early in the morning. Wamepotea. Ama namna gani my friends? Ni kweli ama si kweli? Na sio kwa sababu ya bure, because they have no plan. They have no agenda. They have no program. They have nothing. Ni watu tu ya kuendesha ukabila, kupiganisha watu, kulete chuki, kulete hasara, kulete hasira. Na mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Malava, tushirikiane tufanye kazi pamoja. Sasa mimi nataka niwaulize, si huyu Oparanya alikuwa mtu Azimio? Si huyu Barasa alikuwa mtu Azimio? Lakini kwa sababu wao ni viongozi wako na maono, tumekubaliana hakuna haja ya kulumbana, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Ndio tumetengeneza serikali ya broad based, ndio tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko na tuondoe ubaguzi. Ndio Kenya iweze kutembea pamoja. Ndio wakati tunapanga maendeleo ya Kenya yote. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Kakamega, jameni, mkubali tushirikiane tufanye kazi kwa pamoja. Munasema tushirikiane, tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Wala wanasema tuungane, nione jameni. Sawa sawa. Mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Lakini sasa mnafikiri nitamaliza hii mkutano bila ya kuomba kura ya Ndakwa? Si ule Malulu Injendi alikuwa rafiki yangu na tulifanya kazi mingi na yeye. Mimi nawaomba kwa unyenyekevu, tafadhali watu wa Malava, munipatie huyu kijana anaitwa David Ndakwa afanye kazi na mimi, tumalize ile kazi Malulu alianzisha, alafu tuende mbele pamoja. Mutanisaidia kunipatia kura ya huyu? Wacho muligereri uino muraibwense nigwete bunagateba nga abayi bali bagatane na era ni kabagate inde guru kwa maroro. Baite kibatira rutigire SS yarja gongitone. Wacho muligereri na nigo aganyari ko bagateba chinsemi chiche western nachi ko bagakoreta go mororo na koreta magendero anemono asacha getinya gitari ya Malava igenteke na SS yu na arorire ninchira umuraibwense abatebaga musacha reta koretiki tayo na igwete muswati yo mogotera ngo musacha nyarebe tindi goteba ningu no muraibwense na rotebe ngana teba lakini gago nonde ndende mabialero meterero ni tukure juma na ndesa bate Colton noto musoribwe susuwante betinga ngongira bale tochikotara Colton na umusoribwe su inchibaga kutumira maigoka maigana wisaini ena tebeti umusoribwe su toike Tanzania ante bikaranchu na ku actually gukwa negoro ya Tanzania clip ngire ntate gutumira kibati atubekera asembeo aba Kenya mwanjiro ukorobekana yani mwanjiro sisi ndo kusema tunasaidia na tunakokonya tokokonya na innocent igo batangire tuchinsemo chisinya guchimate na ndo kwa roje ni parigere tia etimu ebo etimu go gujimate tete koro pigi chirega ano kwa parigere tia innocent omubaga no buna bune twake igo ni parigere tia atimende tilanga tebiga inche on a very serious note mambienda magana to kwana na barase gocha gutoka litu kelimo kako genda so mtandao batebe ntwa kwanete abarai korege ntukelike bwenerete eba no mu MCA korege ntukebwenerete yente kebo mwana inchi bone gobokire na namono nagendete kubwati ibintu bingi mukabegeri igoro yokorosie budget kare tu akayigure ngane ichibes chitaraba allocated rera abakenya bakubwati bamanya allocation ya koriru county ya Nyamira muchando nororo batebanga chibara nchibekeirie chibes chie kuchikorosi chibara chirami abajumbe kore mirimo yaino aba MCA kore mirimo yaino muraibwense nera kore mirimo yaye maine abana inchi abatogo tore na barabu bagora twagera gisimino ni ntugo chagaiga toro chenjera batagete bintu bikorekana tobagenda busio ni kabone ikigambero Kenya tukabage kumwanchira abono umu inspector general koba nero okurigirira imirobiri yo kurikibwa kw'abanyanyimbo ase egekosi keliki abanyanyimbo imense ya Kenya
nigo amangana ya nyatuka baga kugayanwa niki kiambere ukirige gotebekana gyo kurigereria amangana yo kurikigwa nabo igo kurigereria obakari mirimo nubwa mate bwabo na asfanya tukabaga teba bono ige kyombe kyo kia National Police Service na kikere inseyeri chiko kirendire kurikia abanyanyimba asamatuka mange nigo esiginyi yabeire se bono iga ekyombe kia National Police Service Commission nabo igo National Police Service kia twara obutaigwanana nga ningo bwenete kurikia abanyanyimbo boya na namono bari gukwanira inchira bachikorikiwa abande bagateba nga nigo batagete bakora gento gikuru kwa ba apply online ogatume CV yago ba shortlist abande bateba togende getito minyoke iko bono ikigambero ngia nyatu kabage osaime nabo igo mwanjito murigere nandi nkwira ne ase gazeti ya Today Nation naho tebe ngali tukuri rero mbate gazeti embo ande nabe kuma chikombo nali tukuri rero Innocent ndo chenye yake amasakara ahiri no mwanjito murigere ando chenga gazeti ya Today Nation ritsukuria rero nigibwata mange ndakwira bakasi nsemo cia mukuru wa Nchenga kisemo cia Kibra ngumanyinga abamenya aba kisemo cia Rubi magega ya serikali yo Mosque William Samoei Ruto kubagacira kinyomba cia magoria inse kinyombe cia abakonye na ndeni nkikeria utamanyiti gwetera kinyombe eci nchake abamenya bekinseme eci bari banyote kinyombe eci yasinsemo cia mukuru wa Nchenga tumaitenga ne Islam yarenge abantu bamenyeta sarenga amatobe kisiwe kicarenga Roma kitomurigeria kinyomba cyarenge kinyomba cimbeko lende gwetera umurobiri wa affordable housing usama kinyomba cia magoria inse umara ibensi ya Kenya na betika kubagacire kinsemo cia mukuru wa Nchenga kisemo cia Kibranga kitone county cheito egati ye kinsemo kinyombe cia Gachiro asibona abamenyi bekinsemo cia mukuru wa Nchenga bagoteba ningo bagokeira umurobiri kyagara bakonyore wifi ya free ekukingasi nere ororoga wo manjito murigire krokoro sindagire yago amacha maya yokonywa ayibatabwate nabego chi bathroom ne chicho kirase nyombe ejo nige kubakonya asibagotebanga kiro mutinyi nigo bagokana 3900 lakini wetira chibese cyo murigeria nigo bono baganirgo chiakana in 30 years ase miaka 30 asebatebrenga nigo chibese chons chire 640,000 kerwachi kana chibese 640,000 nige nyombe ibone kobe yago kwanyara go komenyororo na chibese chekero go chirigerero sekero wake sabu nigo chiko ba 3900 kilo mutinyo wakana na kwenda bamenyi bechiseme cyo monjito muri nigo bavolire serikali abyabo mama mboga bare nataite korosia ebese yae buye iriagene no bugma bwa igonga abantu abange nigo bagokeiro murobire yubu affordable housing kyagaro barente ira moncholirio asaba bagoteba ngati bakagerete gosemba rwa sinsemo chiria Islam abagongo kwanirira igoro ya ase egati ye chinsemo chiri muri ibense ya Kenya aberiga kwaga cha chinyombe cyamagolinse ntubwate mukuru wa Njenga mukuru nere yuma chito murigeria bagotebanga nigirete 4465 units asensemo ye county ya Kakamega 98.6% ya isire koera era nigetigariti chinuguta enyarege koera county ya Vihiga Kisumu Rumomba na chichirang insesana chire 34% chitaranya chikoera kolero mwara ibense ya Kenya Mosque William Samoei Ruto na tetenga na bubege temero video ko eneke bunaba Kenya bonsi barimo chikunyama ya sinyombe chicha magoliense bachikunyara bagokonyeka nabayigo mwanjito murigira kwe manya mange asibali banyare bagoswa sinyombe cyo nabagonyorero mugano yo asega seti ya Today Nation page yekomi mwancho murigiriri asega seti ya The Standard page 12 niko kare gateba amakweli asogwa kanwa kwebango bakare gateba bututukano bwebango niko bwirete umungwana yomo kanyara kubara weita sechinsemo cia Kisumu maega yokogenda se obisi cia KRA na kanyara kuba gakonyora umuchando urengi ase bango korekana no ino mo contractor ochieta se cia bisi cia kanyora ni gabatebwe bango ya bwente kurugere iguru sana gento gero guru returns okoiraniria serikali ye bango yaye okonyora nga onye tokore 3 tons na bakonyora madeni ya bekiro barateba nigo amadeni ya yarorekana teko bayiguru na namono bakanyara kuba gakerekira ntoro
akarora umuchando nore ngoro mungwano ya Serieta Hannington Juma niganya tubaga kweruta kurwa ase lirongoria kabiririye nyumba ere chinsemo chia Lake Basin Mall abwa asajal tukoba gagoteba nigo yabete umuchando kubwatekana ekeregita ase OBC ya KRA na konyora gabekire amadeni ya mange bona banyanyimbo nigo batebire bachakire koba bakubwatia egekorwe kina na mona segotebekana umungwano yo anyatukoba gakwana na ebungu byegari yaye gochia asumurendi ore asenga yaye na mona gateba binyare koba bikoyana nugochia asumumroye anyare koba gakoegwa egari umwenchi murigereri nigo bono iga ekiombe ya Kenya Revenue Authority kiatumire amagombo gochia ase amateyu na mono kubwatekana nugosira kwa umungwano uyu amadeni namabe madeni namabe ebese nimbi kora tiga ebese tiga turayiruke ebese ekerere yago teribube yanyo chake kubwati kwa mateni je barimo burambwati kora antiga nyo tomo seriwe gesuka gotebanga twari gukwana iguro ya madeni itko muske mandu kwanya kaucha goteba bunensi ya Kenya gukwa kana madeni nyo tegin ko woli omwanji tomulgirianga aino bwateri deni irabanga litko lya rero wachire bimukie ngombe yago bimukie enyombe yago ngayogo cha amusiriwe swante inga diana no na ibnu karanste gago no bwateri deni lideni na bolira aberi app ikiatete app iria ogusabebese igo ngari deni ne libera kiningo konyarire lido chega iga bagateba nabo obura basekororekana so okorobekana kwa aba oroki bari bagasomya CG University inse yekiombe kyabo kya wasu asibona iga egazeti ya The Standard ebeche 19 isateka ligoteba nigo banyariko bakomanya ngabono chinkwana nigo chigendrete gati ye wizara y'ikisemi na ekiombe kyo keteneta aboroki be University anamono bagateba nigo bare ange koigwana igoro y'ekibese kiri bakubora ni chikurunga chibilioni sana ibere no gutakianda echia aboroki be University bagosaba serikali enyariko bagekoba asikiri bagateba no koigwana na kwarenge asobwa murakini tutigarite nanda asesemi ikisemi tutete ukwanira igoro y'abarimu na abarimu tugukwanira igoro nekiri bakubolinga baboli amaboli amanene soko nganyigwa korwa ase insurance yabe ko bage ko bakonya konyoro burwalia inse yelibuli rikuruka minet na koirugoika ase kiombe keligia sha asibona iga oliotenete obokoreri bwa serikali umuske Felix Kosgei anyatuka bagatebanga nigo babendrete kurigereria egente kyo lakini abarimu nigo bakororekana batageti gente kikorekane boigo ntagete nkorere ase page yu ACBG ya 19 ni wateba ni chinkoma amakweli ekera aba menyi bensemo ya Taveta Kajiado banyatuka bagoika ase orubibe na nono bakateba banyatuka bakurwana asikili bagateba nigo bono iga abamenye bagendete kurwanira igoro yegente yoteba nga niga abandi bawurirwo bamenyo ase chinseme jiwe cha Taveta somugabana Andrew Mwadime agateba nigo baswananiri ilikoranga igesa kwekyo kya abakamba n'abamansai kyanyale ko bage komenya ase omurembe na nomoni gento bakurwanira n'urubebe nto tata kwandoa umutimoko omokya igo nando mugeni tonyigwe tokire ase studio lakini tulikuwa na mutimoko nje natagete tukigukorera mu director itana kubeke clip kyitange buna nabate bimwanje tukurobekana ukurobekana go karororo enkolinga mutete go swa Tanzania talia ya Diana nateba abakenya banyatuka bakwira ni gwakurwa se chinseme cyo ni bintu byarekana taso mtandao na aiga sibakara tabese gazeti ya The Standard abataba onde bwensi utagete kubugoria ekiamagia ODM abe ange kubugoria egurube y'umuske Raila Amolo Odinga igoto basago chicha oboborie na otete koba ase ekiamekigia ODM onyara koba gogetenera kini otoke tubuga tigende gikuru ko kubuguri chi igurube aya nigari kirwe no yo mugurunga Michael Ndonye uyo nyariko babatebanga nigo umurayo yomo urengo mungaini atebete nga onye gutaite ko kubeka okwegena asigento gete na nde nigo bwenete ko batayare kubuguri chigurube cyo muntonde igo bari bonsi ipi batagete ko ire kyambe kibatebi unga Raila nabwo ate chigurube chiaye bachibogorie na nde babe tayare kogenda busyo numete umuliki amangano gurukunga Sami Lui
sauti nzito uri gutangaza gusa uri koraria ekereme miyiga yale gokorekana yense asama tukamangi konye gitonga atarachichuyo kabere standard rero ri ase serikali nero kogenda kuigwa kwariga ni murai wense okwa note bachindege kiri chikonda iguru lakini iliyo gindiriria ari kurukuria Sami Lui bakenya bangi mbali manyete no mugaka ubwatiriyo giriaye ria bene master ye kumanyike eluga ye gesongo geswahili kwa nebu ya mono na mono bateba nigo bono Sami Lui bete gago chigokora gende kurukunga gutinde ku mwanchu muligereri tali gutinde kwa actually yako ba cremated gosamba igo nenchira yemo asenchira bena kunyara kabaga kwinyurwa se gazeti ya The Standard bechi 12 asibakare batebanga nigo bono bagendete kuligereria ngaki akonyara kabaga kwinyurwa buna eliyogi elimo lyarenge ase ense ya Kenya abantu mbale bwate eliyogi unaboni gantu bwate Mwandawiro Vete no inje ni bwate eliyogi unaibona bwate eliyawo abuna nchiragire lyane ndia machiko boraga igana saba maje numete Mwandawiro lyote netaba na jeshi awateba tornado inayopita angani ni sijui ni gani na gani Mheshimiwa Rais na boigo Sami Lui abwate eliyogi sana ekari twari gukina tuchikorigero libali twatagete chaka babaliki mungwano nere twari kurigerera bali bakwanda so mtandao na boko Google uligere Sami Lui ngakiaga kwa no mugako bwate eliyogi sana nange batindo chako na kumaki chitiki alitima yatiko senera na lia ligereti totebia yale se gazeti ya The Daily Nation manjito muligire ngokwira na se gazeti ya The Daily Nation na ote yiwate amange lakini no chechi recruitment inchiro raso bonge chia abanyanyimbo kurasi county ya Mombasa, Kwale, Kilifi, Tana River, Lamu, Taita Taveta, Garissa, Wajir, Mandera, Marsabit, Isiolo, Meru, Tharaka Nithi gonye gwapulaite ogosomera oriringa nora segati ya Kirinyaga, Murang'a, Kiambu, Turkana, West Pokot, Samburu, Trans Nzoia, Uasin Gishu, Kakamega, Vihiga, Bungoma, Busia nobaligeta lietabo lakini ingese kawaida no maitengora na ndese county ya Kisii ne county ya Mirango Manyinga Mbarabi bali babete bagochorwa ose ingayi ya recruitment gani ligokorekana atochakine county ya Kisii ndobate Kisii Central, Kisii Stadium gokorekana sisemo chia Kisii Stadium, Kisii South, Kerina Ground, Marani Football Ground, Masaba South, Nyamturago Playground, Gucha Ugembo DCC Office, Gucha South, Nyamarambe Stadium, Etago Green Stadium, Nyamache Stadium, Sameta Stadium, Kenya Green Stadium, na wego Kitutu Central, Kisii Stadium, na wikasi county Nyamira, Nyamira South, Nyamira DCC Office, Nyamira North, Kerenyo DCC Ground, Borabu Matutu Police Station, na wego Manga, Asinsemo Chiamanga DCC Office, Chiro, na Masaba North, Asinsemo Chirigoma, na bari morase county ya Nairobi manchito moliera mamoko enyorera asisemo chia Kasarani, Moi Sports Center Njiru, Moi Sports Roysambu, Moi Ruaraka, Moi Sports Center Kamkunji Sports Ground, Sare Pumwani Playground, Embakasi South Vision Grounds, Gosema Kaobora, Embakasi North Dandora Stadium, Embakasi West Tena Grounds, Embakasi East Jacaranda Grounds, Embakasi Makadara Rangata, Kibra Westland, Dagoretti North, Dagoretti South, Matare NCIA DCI Training School manjito maligeria no konyora senchra ya bene ase na nyarikingo gotebya na bagaba gotebanga bali babete bakwerikia no murubirio lyo NYS onyechi ebintu byabo byanyale bigocha banyale bagwikira nasi banyale te bagokora emirimo yabo gusasi banyale te bagokora training yabo igonye kwarenga se bali banyale te bagoichoria NYS irana gali ase kwanyalete kokorera practice yago unyare kumanyigwanga ninki oganiri gokora onchumuligeri daya noralirie gasi otebire se gasiere yebwati asebitie byo ase abanyanyimbo bakalikorikirwa ase gazeti ya The Standard nongo korera inche Diana ngoira na ase chigosori nchetigana raso Rwanda ya Arsenal nigo kegendete kororekana gokoribuya no mu Rwanda nore ase gazeti ya The Standard nyegenete nga kebatyo nyorire anyariko bagotubekera mbe omwanchu muligeri yorolese screen ye TV yao asendo chega iga etap nera ekominwa economic growth muntu kaliko yemina gara agirtubiya anana mono mwanchu muligeri ase bakale gatebanga no mo na inchi na karao kaganyire tamabera iteke kurugoro
igorende mwanchu murigereri nabo konyara kwa gowesomera na korora ase ebeji 14 ase gazeti ya The Standard mu Rwanda nororo lakini Diana korare to yogo mayote binga kwararirie gasi sawa sawa lakini rende gazeti ya The Daily Nation majito murigereri abuna ko iguna chika gogotebia amange na roro na bagoswaga igo manjito murigereri nyara ko gosomera recruitment nera sense media KTDA ko igure nera SNYS ko igure nera saba nyanyimbo igo na bogoswase gazeti ya The Daily Nation to komanya sepati yage guchiko kugwira na bego baria recruitment y'abanyanyimbo na gotebia se county ya Kisii county ya Nyamira na bego muchomero Nairobi asoma usiondo cia sole county chance cyo nyakora ndo cia sona ndo taitego ko baigati yabari na gotebia siritukulia rero kwenyorera na bego NYS na gotebia ali agende tukonekiwa kore nenkwira sense moyo mu Rwanda no bwato moske bono rero kubateba marieta ne bwate Jubilee egotebanga mbele pamoja moske Huru Muigai Kenyatta uyoringo muraigwense ya Kenya murayo mukorwense ya Kenya nabo igo agotebanga our candidate all along has been kabeka chidoti gagura mote engagetinga our candidate has been choliru osoki wenero yibono Fred Matiang'i nabo igabara imbari gakuruma igabakumi ba Jeremiah Kioni gatia bali barora sumurwa no manchito murigeria gagiti inga ebichantabe kabyara gago akiyara batese mu Rwanda uyu Ochiga abatemo kore na cyose mu gakana bakora iga na korete na korete ani na bonko irora abia mo doche uda urwa batutu gwaralie birthday ya kore kana abete surprised tali abete shock rendo urure surprise wichia saba Kenya sibakare gotebanga ntumurwaniririe itubukorigia kiro kiburayi bwense kira chinga gichionsi garenge na buroche Fred Matiang'i nara kwanza dali Matiang'i gukwana ababwata ni bari mayega oriyo boriri babaye dayabanga my Fred Matiang'i doche bwe chabere chianga Jubilee ande doche nonye Sabina Chege no arasi bali bali giretinga Sabino yonera bata kwa party leader ikiamwe ikyo nara ikura somurandone mu Rwanda noraiga muri se gazeti ya The Standard buna nagotebi economic growth oyo gotebi economic growth igarageta kagarabia aigotete buya kabisa oyo gotebi gunga ense yakinire gagendete ko bachintonyi chikogu angeinye asekeras kiae na ande gagendete kurigereri chiri chiasoire metarachirora gekogera nchira akora impact inde yonse gagendete kurigereri agendete kurigereri chiri na ande na achaigure ekeminero yo bwate oyo economic growth na rule ne ekeminero mwancho murigereri na babata tebin kioro chabo Diana tutata kwando mutimuko tokoirana toche no mogeni oyo injenide nominated asekegwa yani ni ncholire asekegwa gya Jamhuri Awards Jamhuri Awards ni ekwana nebyegwa kuchia anene mono bakurigereria abararia abantu bali bati okungusase ebinyoro byito osase amate yito bagoteba Innocent aire nomination koba umuraria umuya gukurigereria magana siasa congratulations biya mono na ndende mono ntete kumubuli ike minane ke kiraye ko Jamhuri Awards yakoera injene ireterieta na ubato nominated ngake bakonyara kwa bako rosie miroberio bakayikirana ebyegwe byarwe mwacho murigereri wikira abu Diana inchentete tukolensa mu ikigazeti Benjenga itinga twasangira mange na ndeta itote yo mwanchito murigerio musayo lenkagari ari reri gazeti ya The Daily Nation egasinero na Standard nebwate nero rakirende bali bataitia amangana libo nyanyimbo na sense media KTDA mwanchito murigeria na gokora rigereri tokora ibati yagwase ekogwera igonga twasangira manga se gazeti na ndena gokiro mwanchito murigeria tukatumwariganya mugeni tase studio tunyare tugusanga tumanyenga Jamhuri Kenya Awards yeye ekirenga kya enkire kieke nabigo biyabwaye go chasaba Kenya go chasaba raigo chasaba nanchi neli igonga kwira na turo mwanchito murigeria tunyare korati tutara ndo mutimuko uyu kebatia tubekere abakenya buna batayeta kogenda Tanzania bawo cherere tunche okay director kibati atokorera bayigo no moelio igazeti ya The Daily Nation yabwa tegente ikoro kwe pull out yani yo kurusigati
yu narutira oya sana ne toldi ajata te binte bira biti nari konyara kwa kwete manchumuri muno rocha se TV yao abuna bakenya bakoira nigo batagete kogenda ense ya Tanzania asikeli bagate abatagete guchikwa babakurubekana ororo bagate bagakitoeri baga igo twanchire ukurubekana yatukorera abwa sese mu ikigazeti Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi omukubyo neritwo abayigenwa abange kurwa chikansa ao bakumirana na komotogia omunene wetera amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imegata seni Ensoko TV tuchikumirana ikera ritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 chamambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni Ensoko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Amangana maya bunabotambe inesiro oye amate nabono niwe kongo kunyaretera abuna atekire ego chakra ime yargongo rwagusi ego ikaiga ime yomochi o Nairobi egatiye chingongo ao chense kira gitko oli chuma ensaye mo ya margoba amone kinsa isato o chiabotuko aiga ime yegeteseni kiao kiabene Ensoko TV oboroso womogusi omwancho muri Ensoko TV ngetaseni Ensoko TV ibwatira senge chao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchere ko rwonsi kurime yagusi na isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchere bonda bwensi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaye ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili jeni gongoro ko petuel machin na nyora netrobin Ensoko TV oboroso bomogusi kera kama tingatara daike taoni ya Nyamira na rena shauri zangwe ngararombo ijana umuntu bataya mabwari Murigeri Ensoko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira ritukurie iki guchakira chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo yabotuko tugwakorire mirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero yawo buyanda chitasekeruko orambulete merondo kunyagusibero ngori nari asiskirini ni chingero chikoletwa na mwana mboka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria bakaliya omoto yakabwatwa bakaliya omoto yakabwatwa amatukemero ngena gaika kabwatwa mirna nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitanenye chense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondegi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke nakige kos kiamesa yamangana maya Mwancho murigeria Ensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoli bya orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisako au akenerure nche Clinton Ondigi gwetera seketa seni kiago Ensoko TV gochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere gochia koenekiwa ase sector yechisemi kuregase obugatagati bo mocho Nairobi abego chi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya elioko ligia komanya na riaya agendrete ase sector yechisemi
tomo cha gotengere merobere ito yogosemia na gukumenya yago korekana kira rituko nabariki baitu be andrete chinga ki chance asengencho yao eariganie asobo tengari botari no mubwekano mugusi omwancho murigereri nigarwete asensemo ya bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county bere chiagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusita chete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigereri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene kurwaiga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koletra emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye Nsoko TV eri etaliane ni Innocent Onyango mwancho muligereri Nsoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yako eguribaga na kunyara ko baga gotegererwo ase chinse 24 asa matuko atana bera seiki mwancho muligereri Nsoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batoko genda ase bali bali chinsemo chire isiko yagusi ase chinsemo bune chiana kuru mwancho muligereri elitonyara ko batoko omugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara ko bakoigwewa na nene mono ntonyare ko batoko so ase chinsemo Childoret no mugusi ora ase chinsemo Childoret nenyara ko bakoigwewa mwancho muligereri ntonyare ko batoko genda ase bali barasa masamba une chinsemo chia molo aliaso mugusi yale enuletie tonyare ko batoko ireke gusioro no mugusi anyare ko bagakoigwewa ase njira enkeranu chinsemo chia Mombasa ntonyare ko batoko ikoro nelio mugusi nere anyare ko bagakoigwewa ase njira enkeranu aiga omwancho muligereri asegeta seni ya Nsoko TV no gotochi ko batoko kora eke kurugeito tonyare ko batoge kora senchire bwenerete mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho muligereri tonyare ko batogo korareria okorari kwanya gusira asenchire bwenerete Nsoko TV oboroso bwomugusi onye kubwatari bolyo obosemia gosekero kende gyonsigoro yemerobere yaitu ya Nsoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikereri ukuri email nsokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu na limo asumucho munene o Nairobi Nsoko TV oboroso womugusi mwanchumo ligereria bwe Nsoko TV oboroso bomugusi inche Clinton ndigia senjera ya bene ngokuarigania na gukumanya buna no chiko bagukomerana na inche asemesa ya mayakorwe Nsoko litukoria Jumaine litukoria Alhamisi na bwe litukoria Jumamosi ensemo ne chinsa isatu chabotuko elio nchiko komanya mangana mayabu na nyara ko baga kuateka kurwa se chinsemo au rogongo rwagusi county ya Kisii county ya Nyamira wikase county ya Nairobi na bwe county chonsi emirongene na isano na ibere Nsoko TV oboroso womagusi mwancho murigeria bwe Nsoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisaku au akene rure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago gi Nsoko TV gochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere gochia konekiwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati bo mocho Nairobi abego chi county chonsi emirongene na isano nebere ase ense ya Kenya elioko ligia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi eye Nsoko TV oboroso bwomugusi
uya kegimo mwancho murigereri bwa Nsoko TV nigo chetire chita kamera ngetato maiga ichisa ibire cyabana mambia na anamono nigo bono tubwato mugeni ase studio oyo no muntu uri okurukwa kwa na nebyegwa mugeni kwa na nebyegwa na ande bono nturigereti mutinyi 12 Santa Mbache bauruke babu mutekova no araiga nere torore ngaki bagiria tete koira sembeo yaito kiatete gotatebia lakini litangani ntete ko mwali baga atebere ningo kiratebire ningo mwariganie nilingana lituli mwamuri lituko aiga kiro muntu bakategore babu yes nakibwakire wakire buya akyogenderete buyande tokoraneri nyasambu yamono gatoire obomoyo ande twikire lituko muneri ya lero tote asante biyamono karibu Nsoko TV asante aiga rende munatogota butambe mugusino akanyora libago igwike gusichi nse 24 babu mutekova ya mokorega singe sa asante tekova ate mugusiani okay asamali tango ku Bernard Simanto but iskogaiga abantu barochenga nabo nisaine kabisa korokunga babu mtekova ya bono ase iskogeba konka babu mtekova nje ne youth advocate but also ngo champion ina mangana women rights, women empowerment and youth at large na nita special leadership also na overall I'm the CEO and the founder of Jamhuri Kenya Awards and Independent Kenya Women Award. Mwancho muligerelia babu mutekova Bernard Simanto lina alimanyete tauni liye tauni yembabu mutekova Bernard Simanto no haraiga akitigaterenga atumba fata malieta Bernard Simanto no haraiga mwancho muligerelia semambia bono na namono unatukwigure nigare musio yes chief executive officer emyakerenge ubwatata you know chief executive officer tugutaite korora abantu gitaba nene babu korekana oro musao moke sana obusiyo kwa soire mapema I don't know next ngeje kwa sawa etokora berera kwanza trosa mate being a CEO abenga it's a responsibility. Okay. So for now tigatora sticky gaba sobo CEO I got time go chumotu kira ikenga mangano chumotu na kira be tutasema tu bado tutasema tu bado whatever igore advocate for youth and baba sai igore omwegereri bwaba subati konyora libaga na ande nore passionate no bwato wanchoko nene ochia aso okurigererio borainga kibogo korekana na omwelio watebire nore omo chief executive wa Jamhuri Awards kwana nebiyewa Jamhuri Awards emyakerenga mwakorire keweke akimwa chagete ne company ngakire. Okay, Jamhuri Kenya Awards before chikoro kunga Jamhuri Kenya Awards yangete mna Jamhuri Kenya Awards before narenge omosani nona ngete historia no yangerete kere narenge muno musani nganyore skoga iga ndurgo chitwanyore platform that one mna bona iga mogo cha media iga mwatwa a chance like for full hour or 2 hours to aba nanchi batekerege into kirito okora bona ikanyoranga tingo tinanyore space on air no need show chinturgo chitwanyora bona yangetna Mr and Miss Jamhuri Kenya a platform ya recognize na ku honor heroes through mambo na pageant ekere mate heroes ntoro tubate bali ba fighted for our freedom but bachi basirego muri go chumwa abanyora muchiko baigwekere banyoriro bokong na moko manyanga obe narebe na rengororo but bona ketole ta pageant ekabanga twachi twabatarera tomanya history yabo ngaiba ikire bona ketwachi konya tokonya okora ebuno ngatinga no bosani tini konya platform atatika nkoreke tikangeo a platform bono yokorigia abantu bali bakora bia twabana into a platform tukakora 2021 but still on the same nka notice there's also a gap in Kenya like Kwanyoranga I know mwanabari you are a hero because you can see how
media personalities bakuriski sko gaiga norocha abantu mbaro humanitarian norocha abantu mbaro environmental abantu mbaro bale leaders bare elected bare appointed. In Kenya we have many good leaders but they lack one thing, leadership in them. Pono kwanyoranga onete yoko recognize omuntu oli okora bia ena bako kora beyond the duty area but onete yoko mo recognize ngateba iga twekire 2021 we need to do something. Iga bonga rigere ringatanga ingo chikora research in Kenya ndobwati a national award era leta bandamu nchiro batoko nyoranga ne award ebwa ekoleta leaders boka amo asetebo yabo nere koleta business boka nere koleta abantu ba manufacture boka abanyagitari boka batono ngarige kingo kora at least tutuare platform ereta fauti sana ngata no I'm going to start Jamhuri Kenya Awards so that a platform ereta abantu won't be under one roof. Okay. Yeah. Nse kirameke mwanchu muligereri igakoro kubabu mutekova tebire nigaligereti karali bagandiro nilibagelio lyogotanyora gochingira bali bale ase emirimo yali bakora bakonyara kwa bakwana no bokolili gochiase abantu na mwali baga ekore chisiyo chigo chaka chiagenda tayari chiaru chintetere chiaru tabuchiali nimbwatelingana libwa muri lituko babu mutekova ntagetontebye ngakia yuli manyete umuntu watokolia onye okogoro tigo tara na okoboko tigo gokora emirimo umuntu watokolia onye okoboko tigo gokora emirimo na kogoro ngogotara ni nzito yara wokora regera rigi umuntu uyu tokoragera onye okoboko ngogokora emirimo na kogoro ngogotara baka bifasha wana lirege swali mwancho muligerere ono uchikonye ke gusigo chime na bokego totanta ege minetinga buna ebono ogateba nkuru ori byegwa ndubwese okonyore kyewa rasma akore mirimo ama ekonyore kyewa kugoronya ngoko imoka kurwa sore ogenda uchikoligia kintu nge uranyore ige ikarato minute no embali bako babwato barema bako genda no ni stitch wheelchair no nyambali gutara na magora aba spase injire libagwe suguma kogenda igo basokire no koboko bali batabwati okoboko njira tiyura bikirwe ndagira munwa nyatura ki tukoboko ngora akora imirimo Jamhuri Awards whatever ukayeligereri whatever ukayeligereri tukayechaka mbalenga muri we are a good number ndobate the NEC the board members ndobate the executive ndobate regional coordinators as per now we are around 50 of them abantu 50 yeah tutarekero mwako yo ase na inche nkabwa tlibaga koboro budget because kurweke waras mutwale budget ebintu bisumbwete na abantu so bwamate uko igo muswati awote yo musacho ayenga ngwana ko appreciate alafu musacha na rote banga na baba appreciated era ya onchole ogo appreciate abantu abakore gasi is money ne budget yoko bekoro ngaki wacha agete ngaikwa reset resources pakega ikera the first experience yokurwekewa na maybe nabura ase ko recollect some of the leaders balikuwa recognize kwa irekewa nonye nabugima bwabo ngakibuga chenchiri because egera kwa irekewa I believe no ne CV ayo change no na abatu abere nominated that the intabwa nje innocent just koba nominated is a unique experience okay kikawaida wakora igentumna award it's itaite budget yere nene sana one usikolige dimna into Jamhuri Kenya Awards mne ngenje to kora award ito ere different akego tenga chi award chinde but kire award ma tine bwate structure ngencho bakwak but fono ko nyorom na into ndo bwate nominations ndo bwate abantu now they about 50 across the country ba ko so ground bari gere na kyo monda akora and that's why most of our nomination tuligo chirora mostly we are doing just silently. Asking into ya silently. You know wanasemanga if you are doing a good job, it will speak itself. So etimu yego so ground ya analyze kocha tuacha kwa vetting into mnebi ndebi timu yego so ground nechi besa chiganere. Kwa vetting nechi besa chiganere.
oche awarding oche the event the venue itself na squeeze noroche nga economy ngenjominere but mona yentuko kego chigia to konya neling I can say this event it's fully sponsored by the people. You are yourself as a nominee okonyoranga go play your part to ensure event ya very success because ntundu bwate sponsors to atenga ndu bwate sponsors bako beka chibesa wono okonyoranga ndu bwate voting area kwa ku 10 bob 10 bob nere kuchia support the event. Okay. Gwero tuli tutaraswa bwese voting tuligeri watabire bali bako nyaraka bago chorwa na barungo support bali event in that way watabire baka chimbunche nchikale gotume kororo wakiru montekura mubwate ningairete none asmoko integrity ye site ino sabantu bagwakira chikura mubwate umuntu moko okuba hostel mwamo ebese egere mwanyora serikali mwaye ebango ibine binte binge twete kosoro bantu bali mwaraire byewe tumaye okwanera the first experience ekiyewe mwarwete ekenene na bora ge quantify in terms of no any chibese go singa kikialenge kenene life changing experiences kiyewe mnebi. Okay, etobate sector how ndobate sector ti education ndobate sector ya leadership ndobate sector ya social community and services ndobate sector ya media bono kire sector ne bwate bono iskoliga dia sector ya leadership amantu mna ndindi nyora babwira award ito ndobate amantu mna wa mushomba babwira award ito ndobate leaders kurubusi abantu mna baba honorable Damaris Nyanchoka babwira award ito that's for the space of leadership. Aya koko cha space ya education ndobate amantu mna Dr. Lister abantu babwate impact na education beyond education ne class but isiko ebintu birba kora beyond the class we know amwalimu ne class but isiko yayengo kora bali mentorship babwata mangana a culture imeaba kora ba kora te school chia kora showcasing amamba culture that's why okonya award edito ekoba unique kidogo kogo cha sector ya health pia ndo bwate muntu mna Dr. Roslyn Nyambona, those are among the few people from different sectors and then ndubata ndomna chi photographers ndubata mna John Masharia from Baringo. I think pictures zake zimekuwa zikitrend kagwaka. I think kuna ule mo fata geto osirete uitetuna nechi bandict uwakire chibi chagete chiara trended sana chiabana bako chandika sana so those are among the key people bali ba bere ba kore binte biase community to bere to kohona paka nabokora no nechi gas chiawo chigu speak out pocho muligereri ni gotore na babu muteko vase mambia bono twendete gukwandera igoro ye biagwa bikorunga Jamhuri Awards babwate esenga kiyabona goteba ne media tour agendete gukwanira ibiagwa abuna bikonyara kwa bichikwana no gochiase bali bachoriru na namona goteba niko bakoligereri bali banyara kwa bakoreta maunchorerio asebinyoro na namona bali baretire igentu kiri korukunga ogonchoreri na banyara kwa bakonyoreke ewa na konyara kwa bakoranga banyara kwa bakogenda busimwa chumuri na bonyara kwa bagokubuliri buliri yago ase namba ito studio nigere 0788666663 nambe yu nigere 0788666663 6 nigo chiri sano mweli wako lisato na boko genda sensemo ya YouTube unyali kwa bakubwatie nkwana yabono mambia ase o subscribe na nomono unyali kwa bakonyora link ye nsoko bwakire abuno wo click eliere live unyali kwa bakokora nkwana buna togenda tukwana ase mambia bono na anda boko genda asensemo ya Facebook na unyali kwa bakokora kilitogote abo mwanchu muligerelia obo follow na anda gara wato follow unyali kwa bakonyora link erabu ya live unyali kwa okwana na intwe asenchira yewekera no ningendete kuligerelinga ningi kilimo bateba ase mambia bono na nomono bali mwanyali kwa bakonyora libaga elimonyali kwa mukoboli keweke na boraga ni woke manyanga kikere na biratoke ngakiura take ukumanya iboli rinde babu mutekova ngakiagutoka ngakiara dominate na boranyora asa maisa ya bante 50 abantu mbale batarayikerwa ngaki bakonyara kwa okonyara kwa kogenda mwancho muligeli anamono inche bwekomanya nengo tebande ndi nominated go bambegeta sense meli ekorukunga omuliki gose omoralia ole oliokolingolia magana siasa asencha kiranu naboko genda ababu na injo nyara kwa ngakira ekura niwete
na banga siringi 10 jijigale gwaka jigura na emero murubelito soko bwakire no le nominated tigata tebo murubelito soko bwakire no le nominated umurikyo ito senyumbe ito yobora litoko banere Clinton Ondigi no ale asense meyu na boigo ntubwate Linet Nyambane no ale ase category yo ntubwate gaiga oyo minto kurunga Sultano bangi Victor Mbaka nere nigale producer ito no barabwa abantu na bangi babiri nominated tindikora kwana bali ase bitaseni binde lakini ase nchira yobukira no mwancho muri na bokunyara ko bago kogendoro na kunyara ko bago koranga nkikiriye korekana kurwa ase NSMA ya Jamhuri Awards tigandara bulige ebiyewe bire quantified twararire mwari mutabichi na chitakanyora chibese chimbo twararire chuzi umo nasio yo mukuru chinsemo ja Turkana nanyore teke ukibwate chibese ngakimura quantify biyewe bino bire in terms of money gose nebinto mokwana na unalitwa kairwe karamu amangana yuara. Okay, naamini kwamba kile branda usekire vision nebwate goli na ebatanga ine journey iliyo taito kugenda mpaka ngena one step as per now kiro mwaka intungo ebintu mbiro bigo chenchi se award ito last year event ne twakora June ntwakoete pilot yo kwene na at least ebasha ndote koranga na ki matana ekero kore test na dio komanyanga go chimotuga igana ki turanyore kwandol but those are among the things that to renga to go chimotuga iga but as bona iga ngwana na tore trophy ngwana na tore certificate but still we are fighting to chikonyora potential sponsors at least mondo rabe kenone grand prize erengia era okyo mondo igwase bono iga nege kombe tokonyora ne certificate ikorokinga kwa nyore kewa by the recognition abakonyore se platform ne yo mondo nyara ko bakoraki akonyore kewa abantu abange ngoboli bariga Tanzania ngorobekana bari bagorobekana nga batakire wake ruchikura mbaye tiese chikura alafu Kenya jatore twarobekana nga chikura cheibiru ntage tora teba litagani abantu mbale muroche because twensi bibu nabali kitotebe abantu babwate positive impact ya sebinyoro barorora nyore muko regret mwa miseti mutabete se category ndons yani bali batabete ko participate mutachorete mutanominated muikasigete mwabulingo nanko yare ntwa mubegeta mwanyore concerns umuntu batebanga ayo nanga nabwene tekoba usumwatebo uyu mwabeka nabwene tekwaruka se you see all that ngamu deal na enchireka ngeke kwa kile umuntu nabwa tumu mubwataniwa okay as a process ya Jamhuri Kenya Awards muna nate into bate process yire ntambe gocha wekera korocho umuntu obere nominee egente tangani okonyoranga after twakore nomination ngutito twasika National Secretariat nguchiri akora igento toko kunga vetting na kuanalyze omuntu eke maine nomination yabete submitted nerere legit omuntu oyo ase omwako 2024-2025 inki akorire kuroro twamanya gocha twakora communication gocha ase nominees aba kwa motomera official formal letter kwamba Innocent ngwabete nominated as a Jamhuri a category vernacular political host of the year. Now this is the criteria. This is how the voting is going to be conducted. A process yonspe. No but the option ibere. One, you co accept nomination. Two, you co decline the nomination because you can be doing a good job but at that moment you are not ready to participate. You see, for us we have recognized you, the community has recognized you, but you yourself as a nominee you are not willing to participate. Pone kere tu akorego togo toma kwanyore category ya bado sound to 15. Majority of them back knowledge but they are not willing to participate. Kwanyoranga sabanto was saying 10, I was saying 15, 10 abago participate. Now tuacha release out a nominee a list yeri ekera kwanye kwa kore releasing vono pia inyora abantu mbaro batabwa the information na ke process ya yaring vono kwanye abantu mbaro batanga why am I not in that list? Okay, we can't regret because I believe kwamba God's time is the best na kila mtu ni mshindi
na kila mtu anafanya kazi yenye nafaa to be recognized. Bona entokero toko thenga as per now twakore process but we are going to consider for the next season. So we have many people who are on board. Who complain like in criteria kimatu megetete ekokatuta yoga. So we normally face that challenges. Okay. Yeah. Mwancho murigereri aiga Nensoko TV murubiri Nensoko bwakire ntate kumugoria. Chikule chito chia Kenya aiga chiwa kwa chinse chinde bateba nchia bwate bwasioli mwana konyora ngakikendo okorobekana ko bari bagurunga participants geko arando chenga una bagoteba no gwakira chikura ne platform ne renchiro konyora gwake kureyamo gwasiekerero tokoirorera lakini gayo mwatebire is actually game of numbers ingire ngota ite subscribe lyo musanyo unabona igatu atebire nabo subscribe lyo murubiri Nensoko bwakire ogenda se Jamhuri Awards mubate link. Of course nero na yero je ko arango nenche ngwake nunde kura na bagoteba website ire bose ako Google ntobate website but also ntobate ntobate independent ekroku Pulse ngere rinde nyare korani gende independent tena botora nyamna into noni even us ntoko trust a team yaito at least na lira be tetwara chikwene mnech but still search evopulse.co.ke nyorore gari yacha usoko kwenda search media chetu cha Jamhuri Kenya Awards still nyorole link gari naboko nyara vote. Murigereri murubiri Nensoko bwakire ntagenda umutima kumusini toko irana ogadago kwana na babu mtakova njendo che bena simento ogaiga bwatu mungwana onene yare okora oya bwangira kwantebili italia tateje mutumire murubiri Nensoko bwakire yewe bibichiche na nje mbugata intagwa imbugata kinende naboko nyara kwabago gwakira murubiri Nensoko bwakire kararinde gachire gatatu yukwane mwachu murigereri abakogenda so mtandao bwakire ito Nensoko bwakire ase platform yawe kurunga Jamhuri Awards na ndo tebire Evopulse so konyara kwabaga kwendoro na aro nyara kwabaga koranga kwa nyara kwaba kugwakira umurubiri Nensoko bwakire abalikibaye Nensoko mbaroro no no ale una umulikimu ya mangana santu bwato yo ndigi na boygoli netinyambane na murubiri Nensoko bwakire negeta seni geito buna kelia kemo kigonyara kabage gukina so bwango bono na bugwakira Nensoko TV aiga Nensoko chimurita ndo mutima sini toko irana ogendera bosio shin tago chande asoboka Nairobi when you machine au chigutumeka sichi namuga chinsemo choboncholia rito neryokoke kwa Sigurina Nensoko TV Twakere ase number 07886663 kulie email kotv.ke@gmail.com Boigo
omuri egeteseni kia ogienso kwariganiria yoko sina kuma wasomba so Habari. Ande na te vire kabo. So inaendea rais kuna Diego kura abno in Kenyan. Okay. And feed.
once narari mubwate abarwaniriria abanke Yeah. abarayi ba siasa buna boneke mwateba the head of state uguchikwayo ke nekewa kiaye abarayi ba siasa twarorire squeeze konya barule bawe chabaye guchia award no chinga kichinde batumeka kogenda kurigiri no burayi bwabo bune nchire ya moyo kurigiri abarayi aba parameter kimutumeka kurigiri umurayi ukorire buya. Okay, wese kurigiri mona tuteba aba MP aba MP chi senator chi women rep chi MCA chi CC chi chief officers governors PS senators etoko chitwa measure impact. Okay, kiro monto PCA area abwate ne bwate roles and responsibility. Aya, apart from roles and responsibility tia chomonto lio re-elected either ni MP, but remember also omonto na bwata manifesto. Okay. Pone tokurigiri ase the financial year 2024-2025 tutebenga Nairobi tubate 17 MPs ase 17 naba MPs ngurike tulenga ase in terms of youth empowerment and women ngo perform miribia twacha twaligeria mangana a community development infrastructure ngo perform miribia twacha twaligeria side ya amangana a community engagement ngo perform miribia. You know, you can be a leader but also to go toka as a ground pono ega se tuno kuligeri chi parameter chons kwa kisha kwamba asaba 17 in Nairobi County okonya we are going to go for 4 MPs only. Chi county chiri okonya achibwate less than 6 twenda na best MP oyo. Okay. Yake gimo mwanchu muri twendete kwa na babu mteko vase mambia bono ni ndoche mbali mu wakajisimi kakibeka chi SMS sinyencho ibiro bire bikena boko jara kabago ko boliri yao egara mu bolie sachinde na bora atake ko mu bolia ni ndoche mu begete nominees ko rwase bisakubinde igol talinga purposely naba gusibo kamo kuligerelia ultimately ngayoligeretia kya wegeta kire ko gende matukali bosi one ntu atware a concern abantu bareza as a nomination to release juice because previously ntu bwate okonyoranga onye ne community omugusie kubeku buko bobusi ukwenda asaba kamba babe kuboka use abaruya babe kuboka but usukoligeria nomination yo mwako ntu bwate changes okonyoranga all the vernacular chiramo why Mogenda se ko sento tenga music festival okonya chi community awo chigo chamo chakoraki cha compete but judgment yao koru the same aya genda ngurigere ngotegera toli chi song cha kuru South Africa cha kuru Uganda ntuliko real things bagote ati to kurigere ngaki the vibe vintumbiro to kurigere twancha ebintu biri bakora as per now we are looking on how Jamhuri Kenya Awards era was a bridge to the world economy side. Abantu kuligeri o totemna baba Frima, baba BET, baba Grammy. Eke bakwenda Tanzania, nominees nyingi bakuligeri ku Tanzania Music Awards. Okay. Aya bako cha Kenya, aste bako chibaligeri. And that's why konyo rais oito bona gago fight at the Grammy ya Kenya. Why? Ase njundu ba the platform. Bona tutete kuchikupeka nga chinse chest ko chigo chikuligeri nga entrepreneurs. The first place bakuligeri abantu bali bawo perform bia tikabache Jamhuri Kenya Awards platforms. Bakuligeri abantu bali media swata itakonya opportunity chinse chest ko for mentorship, more learning tikabache sa Jamhuri Kenya Awards. Kuko cha samangana music bache baligeri kurugusintu bwato musani go semfeni go sezo teso sene mwaniki bamonyora kurwase a platform ya Jamhuri. So we want to be a bridge that unites not only Kenya but also Africa and world at large. Tebekana nukore tobo mobwa bantu asoro ngoro wansi wa Africa na ndasa tebira sensengima na ndamona teba nigo bachakirie asoko bekamo ebisa kuna koranga bali as
mucho three. ni lihat mi na ya week se eke week koko gen ya kuat and about edition aja what se hivyo vote Montolio we lead benar-benar dan gak kubul yo mag untuk juga improve. correlation I think bahwa kiam abang to celebrate
namana de tigandara kolera along Mombasa Road, opposite Jomo Kenyatta International Airport. Mwachumurigeri kwa igure igere asomo bogani kwacha ilote bataba gusiba bakwa nigeso ebara ya Mombasa Road iga Nairobi kirigerera neti bebe kaine na egetike ndege kia Jomo Kenyatta International Airport talikirenga date 22 bagusiba sibache gosemba takere gwakana batakere gwakana mama entrance ndubate entrance muna twata yanga ebinde nditagete chibesa kuhakikisha ngo korekana bire na gukora hotel muna yaje netagete chigarama chinde ono konyora ya normal ticket waswa ebwate irweyemo onye kore group y'abantu batano mwamwire mutete ocha ku support Innocent mukuru chiribwinye bono konyora organization ya bakanero muntu yomo onye utagete VIP special treatment ebwate dinner ora ibuno ane dinner agile na kile 5000 choka. Okay, yeah mwachumurigeri nigwete nga liragera ndikare busia lakini narorire ngebesa nigaga neria ke igorende okogenda asumo bogani yo achel watalikire ngana ndirore date 22 November isa chamaro barakanire chibese ose bagotomera mpesa ngakibakora onye gotete go buy a ticket okenda se eventstar.com go buy a ticket ya Jamhuri Kenya Awards but also chiposta ngoso kachire achi kweta around chipate tickets wokora se poster ya Innocent wate attending inside na wakonyoranga ngokote ya so go buy a ticket yo chikomo support. Okay, USSD nchire chitowecha tuwabeka onye star something star 702 star 50 star 702 star 702 star 50 hash still na bogo tumia the same process wakire Innocent was wakire so they sogali orochenga kweli and it serve kwa honored on date 22 November. Mwachumurigeria buna twakatebiri Jamhuri Awards ende mwanya no CEO otwara sire otatebiri nga bono oko akachikura ngogenda ebituo nigo bigoire na nakogenda gwakirukura hagire tunekera nari gochorwe Monte School. This is the first nabonga teba it's humbling umwange teli bagakobororo nabaliki baitu buna nagatei bale nsoko gaiga Clinton Ondigi Linet Nyambane buno musaki umuyano bale na namono omurigereri Victor Mbaka bune itono wale ase enserelia na Conrad Kotorosel Graphics bicha chingi ya nere timu eba ase bali banyara kwa konyora bagocho murubiri itoge soko bwakire nore nabwo yuakire kura asatebire nambe yo nigere star 702 star 50 hash nyara ko bagokonyore list y'abantu bali yotakire wakire kura namono nagatebiri nabo kunyara ko bago gwakira abarali baitobe nsoko TV na buna nagatebiri umwanchu murigereri nigo gokogenda nanda somtandao asagoteba Eva Pauls yure EVO Pauls asogonyara ko bagokogenda na aroro amalieta yonyara ko bago bakira chikura so twakire chikura yakora nanjye nachakire gosabe kura tigande yegeri gosabe kura Oni kurukwa mubwate namba ya customer care abantu baratake gwikera bago nabora nabwate atete ku so onye gotaite in case gotaite to reach out nabogo sase website yetu jamhuriawards.co.ke nabogo sase social media yetu cha Jamhuri Kenya Awards koko soga nabogo nyochi contact yetu email jamhurikenyawards@gmail.com
namba ya official ye company ile 0700795879 just kile kintu no kila social media chetu mbwate obisi yeah ubate obisi tere South B no gochwatanya no to cooperate rikoro magacho kiaye azina nere noche azina estate igali bono no na azina towers ne na azina estate azina estate amuri ko business ikagere tenga mo basa kora ngari byo ndu amete dominated nchenye gene tenga kiromonto ko ba fair tigage ndoro choro uri utagetera kininje na inche innocent na asabire na tebire ngakire kura akiro murubirito esoko bwakire igo wakire esoko bwakire wakire Diana wakire Kebati wakire Innocent wakire Rosemary wakire kiro monto le maiga wakire mu director ito igo nabo gwakira umurubirito bw'esoko bwakire wakire getaseni gite kura wakira bariki baito buna nago tebi Clinton yondigi no ari uri gwasomera maiya chinsa cia magoroba na boigo Linet Nyambane uri okonyaraka baga gokoretera roboti rubo sakikurwa CBT bito anamono na inche no nde Innocent Conrad no ale sense milio korose graphics tilio kuligili chindonge na boigo Victor Mbaka nigale producer ito na ero kunyaraka ba goika asegati ya bali banyaraka ba bakobekwa ase kitenge kyo Jamhuri Awards totete gukoliria ngana yawo yomweli the last word in that tebe wika asitwekire ko celebrate miaka ene you have played a big role so can I speak it in English tema tu lakini oburukaniga tema na bongo bekira so asemi yake ene twekire gaiga we just say thank you for believing in us kwa kutu support in many ways because even voting that only it matters a lot. Now we'll keep on celebrating, honoring and recognizing each and every person who ana ensure kwamba Kenya inasonga mbele from media, leadership, social impact, health, kila mtu ana play ile role kuhakikisha kwamba Kenya inaendelea. Tuendelee zidi kutu support social media zetu at Jamhuri Kenya Awards na mtatupata kila mahali na mimi ukitaka kunipata at @babumtakeover_king. Tuendelee kutusupport. Mkitusupport tutafika huko juu. Yake gimu mwancho muligere ligo ikirabu ntagete tukoro mu rubiri bw'ensoko bwakire kwa mwigure Babumtakeover na ya fe ugenda kunyara kwa subscribe na incheni eritwo abagenwa abange kurwa ya yenso my mia
10 ambulete meru gusi na skiri toi. Mange tukwegera lingana sobwagale